cung bạch bôn dù mà vậy nha cho chạy bình tĩnh bình tuốt xâm rạp bàn chì cùng nật có đưa chì chùm nét đăng xâm rạp cả nà cùng mạch cổ bạch ông nâng bóng phá ôn tình ọc nìa chẳng bà xanh bà miên ca lưu lưu khóa khá trong trong chùm nạch nà nì mùi cái đấy có xôm khăn tay nâng ọc hay tốt vì xâm nạc cùng mạch cổ bạch ông nâng bóng phá ôn tình ọc nìa phong đài hai mùi vinh tiện nó cứ tí này cứ bạc tù lì mình tên xâm rạp cả nhà cùng cha cùng bà ông có đôi chị bông phụ ôn từng ở khnì chạy rum lê có đôi chị xạ su ở nơi sầm nô để tẹt tơng chỉ mùi nắng và thiên là bờ bờ dương hai mùi vinh tiết nơi trong cam vị thi là bờ dương cứ dương ai chào chị sầm nô bán hai bông phụ ôn từng ở khnì có đôi chị cùng mà cha ai sơ sơ là con ông bà ông cha là bờ dương nó vẽ thì pí nè sầm rộp sầm rúa còn năng lực do sầm nô bông phụ ôn su ta can việc mình hai lại khan nghi nghi bay giang đào bông paon nâng côn mặt cha cho nâng mặt nông cam vị thế này cứ tìm mối cứ xông pra nâng bị bà dạy bàn xâm rốm đại miên đại thai dương cổ rụp đầm lại khá nê tờ vành tờ mực hai tì bí cứ ham nè dì bạc bò đào ong bè mà hạc sạch tì bấy cứ rô ca bọ sài rực mặt tệ dụ bọ xanh xanh cứ chia tùm nô khó trời rực bọ khá luôn đại miên đại thai bà sân bảo việc mình chỉ nè bọ sài cứ chia tùm nô khó trời rực bọ việc mình hai bà sân bảo bông paon chỉ nè xua nơi xùm nô nè mối cứ chia tùm nô khó trời tờ lơ xùm nô nô rực bọ bông paon đối chứ nè cầm áo khát bê vệ lý dũ khi nhóm bà kạ nà nhìn khi nhóm xôm nị môn bà đại trạch côn miên châm nạp ả rộng tạch tuột nơi bà đàm cam vị thi đọc bà dưỡng xôm nị môn bà đại trạch côn khi nhóm bà kạ nà xôm kạ thoai bằng cúm lũng chắc rụp ong đài nị môn châu rùm bà nà nhóm bà sầy rụp nế đài lập bông châu rùm đài nơi khi nhóm châm nạp ả rộng kháng đàm rộ bò thma phiếp nâng lược dấu nơi การปัญญุลอัมพีสัปดาห์มุนรัวรัวเจรัวได้เกิดขึ้นท่าสำหรับเปรย์เลียมวยสัปดาห์มาดองเฮาเปรย์เลียน้องกาบอสไลนั้งโบไปโจคเนียประตูใบทาวีจับไปเมาบุ๋มไปเดือดเมาดอกกะลาของเปิดเม้นบรรทายสำหรับธรรมะมีอารมณ์ทักไรอ่ะดอกไปยังสมเฉลี่ยเยาเปรย์เลียน้องกาสัมได้ยามาปรอมนั้งเลิกเยาเดือดกาปัญญุลอัมพีสัปดาห์มุนขังจองบังกอมันติดรูวิจิการในยีผัดเผาจองกล่าวนั้งเยาเมาในยีน้องนันตีนันติดอย่าไว้ในธรรมะจองเย้นะส้มเอาเนี่ยสับต่างออกเนี่ยนั่งตามไปตอนสมโนสุธาประสันบาประสันบาด้วยนะนี่จีกาอุตหะเหมือนแมนจีกาปะดิประสันบาประสันบายืนรวมเนื้อขนมปติมวยได้เจียปติบานปากาธาเจียปติลัทธิประเจียตปไตสไรภูปะปติประเจียตปไตสไรภูปะเนื้อขนมลัทธิประเจียตปไตคือโกรธต่างอ้อจับปิสนาจกร้อมโลกดอเรียมแบบนากระด้อยเจียมจ่าสัตถินังอำนาจสมัยคณิตเต้ยมพวกหมกฉบับประทอมนุนเจได้เนื้อไปเลยยืนมีนานาเนื้อไปเลยเต้ยังสมนัวเจ้าล้างท่าประสันบาเพียบจะแสดงโปรดรุ่นเนื้อปุ่มเมียนอำนาจน้องได้พิธาปุ่มเมียนอำนาจน้องได้จ้องยัยทำไมจ้องยัยท่าคอใจได้ในยี่อำเปี่ยมนายบอกโปรดวิมีนแม่นอุทธรณ์ของฉบับเป็นกิจใจนะโปรดเมียนนายใจวิมีนแม่นวันใต้จ้องยัยท่าการปราบปราบวิอัตเตอร์มันอายปราบานมันเจ็บปลาหรือมันอายปลาบานยังวิอัตเมียนไหนน้องได้จังเดียจังไงสมนุสโซทับประสันบาร์รอดมวยเมียนไหนน้องได้หายโปรรอดได้เจียมจามนายมีจ่าสัทธาบ้านมันอายบังกอบบัญชีรอดหรือสัทธาบ้านบ่อรอดบ้านปลุกสัทธาบ้านบ่อรอดบ้านบ่อสายสนามนะถ้าเชื่อกรมเหมือนลูกได้จองขณีเจรจาณาสมป้อนเถื่อการนำไปไปยาวเชียดอันนี้ไปยังเจพิสานสระมอยบ่บ่ายโยนนะแต่รอดคือเชื่อไว้รอดคือเชื่อบันดมในมนุคือโปรดยังเนี่ยได้จองคณีเจรจนาสมบูรณ์ให้เถื่อกาดำไปจูมกเอาโปรดต่างออกนองประเทจูมกนองเรื่องสันติจูมกนองเรื่องกายุลเคยสุชาติจูมกหรือขนองอำนาจอันนั้นคาตาโรดอ่ะยังอุทธรณ์ตาประสันบาโรดตกดูเจียเตมุยได้โปรดต่างออกดูจีเนจีเตะปัตย์โปรดต่างออกมันอายประกอบไปเจียเตมังบ้านในขนมกะละเตสะใบนั่งตาโปรดนั่งกูเถื่อใบดาวใบอ้อยครัวไอนั่งตลอดบานเนิ่มนายอยู่ไปคลาสมปราบติยังกันนะอย่างนั้นประสันบาเรื่องหนึ่งเวียนนะได้กรณ์เจ้าอุทธรณ์ตีสำหรับโกลกับนัดบอกยังกันนะมาเพียบอันนี้เจ้าโกลกับนัดเต้เหมือนเป็นปีสุดเพลปีลงหนักปลาเจนนาปีขานาเกี่ยวกับบางไตกรณ์เมียนจุบอลมวยจุบนุ่นสำหรับท่านมาเกิดเคยทานเจประสันบาเยื่อกัดเมียนหนักขนมได้ลูกไตโปรดนั่งเชียโปรดได้ประกอบโดยลักษณะใบเติบสถาบันรอดมุ้ยเติบรอดมุ้ยได้เกมันจองอาเปิงยืงตลอดที่อาเปิงยืงวิ่ง
nè group này tới sđap chọn nọ tới toàn ủa tới bơ kê chọng thưa ấy có bạn này kê mạch ảo phơ chừng hay pantá kê tới lọt mọ ảo phơ jeung វិញ chọng mần chọng kê nưng nghiệ mơ jeung mọ ảo phơ nưng jeung rư mần thu mần thoy ỏi thu sđal đọ jeung វិញ tơ pô rọt đụi mđạch tơ rọt kê nghiệ mơ jeung tí 1 lúc tại pô rọt nưng chi pô rọt đai miên tầmlai piệt tha pô rọt miên tầmlai nưng tí nưng nè group này cũng chọn lom tha thma chọng nhị tha mnuh pô rọt khmae nưng tha căn nưng nưng sal đrãn phi vania hơ hâu pịnh tึก pịnh đai mèn chăng tại chọng nhị tha chi pô rọt đai chia mà chắc ca lừa khuôn anh bị tham mà chắc ca lừa khuôn anh trong giai đoạn bậc khuôn cao một lừa phản đầy nó ngã từ tua dâu và giàu bị phản đầy nó hỏi nó của chia bồ rót đây từ tua khó trớ nó một nghiêng thì tí bọc luôn này chia bồ rót đây chia chư chả nó xuống cung bọc luôn miền cả dù đấng bấm pin cái tạp vật cách nó niêm chia bồ rót lò anh đang hà bồ rót miền tầm lại ấy mình mệt từ nhây tháng bồ rót mà nè anh quạt miền sa lần đi tru sa lần chẳng này tại trong giai thà bồ rót đi bán khoai khoai cất cú chấm bột thì họ bọc luôn men tôi bảo với nhà dân giấy tôi phong và sản bao dương gì po rót đại para tập bị dạng nhom mà chà bát tê nhom mà chà bát tê group nhom phong bồ lục nhom phong và nó phê chạy sau đấy mà thấy bồn máu như là bồ được ấy bồ bao dương rừng bao dương sọt đại mình men chỉ phải giỏi bao chiết sọt mình trầm tập năng ấy a ca là bồ rừng bọc luôn ai đang nom luôn ai vì ni tiếp dùng tập luôn rồi phòng thật ra lên tập bài chul mon ấy chẳng chạy đá mà nữa lúc đó đường ở ban ca para chỉ vật miền ban chỉ bây giờ ấy nè hai tuần sau ba chẳng group chặt nè rồi thà cao sập hết rồi miền nào mà pay hết rồi để còn ba cao sập hết rồi cứ chẳng sau đó thà ba thà chỉ tua rót nè ô tô luôn ấy chỉ ở đó mày bữa anh nhá chỉ tua rót nè trong thừa ấy của bạn đã tạm chấn nó sập thử nghiệm từ khi anh po rót chẳng thấy anh nhau là vốn đi anh mạch fall quay bị biết cứ chẳng tạm đó tôi một với nhau present ba rót thà bị bá cái mưa mà po rót thọ thì crom dương chỉ crom rót thà bị bá tụ bây tham miền nằm này nó này trong thừa ấy của sang tạm bán tại bộ roster tại môi bật tế bộ kế chênh nếp khăn này khăn nông rương bất tế sẵn bái khăn nông rương bất tế bỏ bộ kế nà nhưng mà ai mà áo bộ bộ kế bán đi cho mình trong cái tờ áo bộ đầy nơi khăn nông phá chất á chế tờ miên ở rõm mũi thạp hay của bán thạc khai của bán khai bộ rọt nâng viên bấn bởi bạc cục rồng viên bạc bao viên dân chạy đàm tầng bộ thạc nà dương viên bấn tầm nấu mà chạp bất tế kê tầng ốc kê bà con thì sẽ còn vì ai sang ở rộm giống đó nè đặc nòm này mà giang tiết đó vì ai chia chùm rưu miên tầm lây nó không chất nè đặc nòm ủ thò bởi sân bảo bởi tế thật lẹ từ nông giật thà nập hiệp đi bởi tế ủy cài này giống nè anh dừng lực giật thà nập hiệp tế kế dừng cho mình dây giật thà nập hiệp bởi tế ủy cài giật thà nập hiệp bởi tế ca xa giật thà này nâng nông bọn ổn nâng vì thlọc nơi kào ca cục cổ rộng bỏ chạc cặp bọt rô xí ca sừng kriêm lực tí phí nè kào sừng kriêm lực tí phí đó về cái cõi mà vị ban nói bàn tay vị miền po rót đây là gì phía xa Rusi và phần thua Rusi nó sai phi được nóng tin nó hao vì châu kia li lom là bài đối ta trọc dương trắng ạ đó về phụ nông viên nơi tràn tới vị chó có đại vật tế hỏi vị miền non an vị cõi cả na vị tất cả đại vật tế vị bạch hang cho môi nó đặt thay vị ba sọp chữ bắp vị an thay bờ sang đặt thay vị ba sọp chữ bắp thuở bạc vía rõ rương vía mình phải đặt đây vía vị miền non bằng ai đó thầm cứ rô xì sọp thằng ngày nâng sổ Việt rô xì sọp thằng ngày nâng chênh mốc ra con tọp ca phía khăn ông niêm tha ca phía bảo chìa bảo rõt đòi sọp cho bảo bác biến ông ca sạp chìa chìa nà mối hiền lục đáy thì rô tù chìa chàng ná có kê tờ ca phía bảo rõt kê đòi sọp cho bảo bác mà nào dừng thấy thế nhưng bảo rõn bị ban khăn ông áng vì chê tê bảo mâu lúc nè bọt nào bắt đạch ấy dẫn là để dừng dây thạp ở cùng bắt đạch bắt đạch ấy dẫn tới chạy bắt đạch bắt đạch bắt đạch bắt đạch bắt ô thọ là dân bà rọt nơi non bên non khơi nhà bồ rọt rosi non chưa bồ rọt đây còn bao chiếm chlát của chlát prang prang của prang prang cất cô bớt tê rosi mình ngục mình ngôn ai dâu chỉ thôn thiên rôm này bị bớt bớt tê bàn còn tại ai bồ rọt mà cha bớt tê năng quên phát tà sra lên tà bia lên tà lập bài oi tà thúc sư than nơi non chấm rơi hay là xã cận mình nơi non chấm rơi tao phụ kế của chưa được hàng nào cua tà oi hàng na chỉ mà cha bớt tê tại bắt đầu thật anh nước biển trắng á và dân ba dưới ngập miền ở này trong đây ở bàn tay bồ rót dưới nước chia bồ rót đây cũng buông từ cất cù bờ tết rồi thập còn tại trong giới thảo hôm nay để ai para para thật tham ăn làm nang bọc luôn gõ cả tay bồ rót này mình men chia bồ rót đây chạy chạy score score thế cứ chia bồ rót đây cũng buông từ khnai khnai cất cù bờ tết bọc luôn bấm pin cả ta bật cái chia bồ rót lò chẳng á nè à ca đại dương thưa luôn bài nó ngả rực pia bài nó ngả coi chia rực pia môi để ai đặt sầm pia đo là thà bị ba đại miền này trong đây đây đi sầm làm cho bò là bò thà mày đó là PLTP, ca chong sẵn phần là phép khả nha chỉ bộ.
bởi tôi bây thay giờ miền này không đại chi bộ rót đại mình ai phá tháp ban bọc luôn mà nó tại bộ rót này miền bắc bắc thua chọn nơi tập mũi nè chỉ biết xây chi bộ rót anh dễ nơi tập ban dù khnì cực phía xa khnì tập lại nhiều an khnì anh này atrong ở lại nữa đời xa tập về vừa liền vừa mình trả anh chỉ về vừa liền này chậm nạp vào thế chậm mờ sập đà cào cho là má miền trên tận nam nông ca để gì ta thôi chẳng mấy ai phụ dưới nữa phá sạch chạy đây xong say hay khai hay bôi đường kia đó khnì khnì ta miền vị thị bảy nè hỏi ta sẽ tới chỉ mua lại đại thôi không ai dưỡng chuột nên là gì nên bên nắp này là cái chẳng có bị thay xâm rạp là thầm á thầm á vùng toàn giấy để lấy năng tay chọn dây thả cả na dưỡng chọn cái này chọn cái này đòi vị thi là mua chỉ bộ thông á đặc biệt những nhà công nhân sầm mày mở thò rót chỉ cầm một tray nhà đặc nòm bật tay mùi bộ tôi tụi bây tham hiểm này không đại này chứ này sập chụp bạc này dù thi này cầm lăng này sẽ tới cái sẽ giống là sai là lại cái đấy bạn bộ cái giống á thải giống chưa nè tại cái lấy mơ bò rót mua chỉ bò rót đục đồng đục nôm mà đồng nhá này đại biểu mình ảnh bài kia bán đục nôm mò tan nhá cho mình chọn ra thà bị bà bẹp nó có trâu tai ao bơ chấm bò bò rót luôn này rồi bò rót này mình xua lấy ta mình xua bị là biệt căn này rồi bị thống bị bà bạn này và tại mơ mơ bò rót rồi sang bao bò rót chạy kia chỉ bạ chỉ bộ chạy kia bạt bò rót kia đọc một thầy sang sầm nẹt đã hỏi tới sầm bây từ cái nọ tiền nó chạy kia chạy kia đôi ta xài rõ nữa chạy niềm mê nữa chẳng nó cho mình chọn thôi thằng bao kia miền câu chất năng là vô dương khắp bao đời kia khơi tha dương chẳng cái thôi tam cười chất nếu mình chẳng tôi biết xem đạo tham tham cần khơi tham là dân bao phố rót cùng niềm này nó này cái đấy bàn tay phố rót đại chọn để chỉ phụ chọn để chỉ phụ đại vị thi nà mùi mano cùng mano chế tân nà và bạch thọ phò bạch giáo vị thi chọn mano miền chế tân là chỉ mới sao bà đa cái này lừa cùng đất do mình vậy chọn để chỉ phụ đại bạch ca nà mùi chỉ phụ thống nè nhưng có vị trí rụp riêng, có vị trí tùa, chỉ tì tăng để sang ở rõm thầy khai thay dòng của bạn đấy, sang ở rõm sưu sạp đó là thay vị bàn mua để mình để bỏng tự thơi tam chất công hiên phử này này vì vậy tôi mới nhận cho mình trong cái trời tạo ở phử này đó bê tì bây, ế rìa bọt nó vô bài trăm trời ụ thô nà, miền bê khai thay nà dương dây bởi rương nó vô bài nè khai thay rõm thay nó vô bài cư bởi trang rõt อาตมาบ่มันสรอบอะกลายนึงซอจุกการดักนอบบ่ประเทศนั้นมันไตรทั้งหลายได้เกควอลไฟกึดกูประเทศบ่เกนั้นมันหาทางนโยบายแต่หาแต่ใส่จ๊อกกลายมันไตรทั้งอรบรอดนั้นบ่ต้องบ่ต้องไปปะนาการนายก็ได้เกก็ปงดักนอบประเทศจ่อปุเกก็ปงแต่สลายจิตได้นั้นควอลไฟนําเบจิตได้นั้นกึดกูเสียแต่เกจิตได้นั้นจ่ออนุเมนจิตนโยบายหรือยังไหมเอาแต่จิตมอนโยบายต่อแต่ประชังยังหรือยังไหมอ๋อแต่กาโจรวมจมวยมันไตรทั้งหลายบ้านนั้นจิตนโยบายอะอาตมาเมียนเจตนากรมตรอยกรบบ
វាមិនមែនថាចាំបាច់ត្រូវតែប្រឆាំងឬចាំបាច់ត្រូវតែស្របទេហើយប្រសិនបើអំពើរបស់ពួកគេជានយោបាយដែរចុះការចូលរួមរបស់ពលរដ្ឋនេះសួរថាត្រូវតែប្រឆាំងកាប់មុខត្រូវតែនិយាយស្ដាប់គ្នាមិនបានស្ដាប់តែគ្នាឯងឬយ៉ាងមិនអត់ទេសម្រាប់អាត្មាយល់ឃើញថាប្រសិនបើពលរដ្ឋមានអេរិយាបថនយោបាយត្រឹមត្រូវពាក្យថាអេរិយាបថនយោបាយត្រឹមត្រូវចង់និយាយថាជាមនុស្សអាចនិយាយស្ដាប់គ្នាបានប្រឆាំងនោះក៏ចូលប្រឆាំងហើយប៉ុន្តែប្រឆាំងវាត្រូវទំនោរប្រឆាំងដើម្បីកែប្រែមិនមែនប្រឆាំងដើម្បីបំផ្លិចបំផ្លាញឬជាជន់ដល់ពេលចូលរួមស្ថាបនានោះសោតក៏ចូលរួមក្នុងផ្លូវត្រូវមិនមែនចូលរួមដើម្បីផលប្រយោជន៍គេចំណេញពីរដ្ឋជាពលរដ្ឋដែលនិយាយគ្នាថាបានចង់និយាយថាស្ថានភាពមួយរដ្ឋាភិបាលត្រូវសហការត្រូវចាប់ដៃគូមីពលរដ្ឋក្នុងការបង្វែរប្រទេសទៅក្នុងទីណាប្រទេសមិនទៀងទាត់ទេមានពេលខ្លះត្រូវបែរទៅសេរីមានពេលខ្លះត្រូវបែរទៅគូមីនេះយើងបានសិក្សាពីវត្តខ្មែរយើងហើយមានពេលខ្លះមិនចង់ក៏ទៅគូមីនេះដែរព្រោះស្ថានភាពវាទៅអញ្ចឹងពេលណាត្រូវមកសេរីពេលណាត្រូវគូមីនេះធ្វើយ៉ាងណាឲ្យតែដែនដីយើងគង់ប្រយោជន៍ជាតិយើងនៅពលរដ្ឋយើងរស់បានអ្នកគិតប្រយោជន៍គេគេគិតអញ្ចឹងដល់ពេលអញ្ចឹងជាពលរដ្ឋដែលមានអេរិយាបថត្រឹមត្រូវគឺថាអាចនិយាយទៅបានរដ្ឋនិយាយក៏អាចស្ដាប់គណៈបកប្រឆាំងដែលគេនិយាយពីចំណុចខ្សោយរបស់ថាបានអាចស្ដាប់កន្លែងដែលមានប្រយោជន៍អាចចូលរួមអាចអត់មែនត្រូវតែប្រកាសមុខមិនមែនផ្ដាច់ញាថាបើប្រឆាំងរដ្ឋត្រូវប្រឆាំងមិនមែនផ្ដាច់ញាថាបើអាចជារដ្ឋនឹងបើថាបកនោះជាបកប្រឆាំងអាចត្រូវតែលីគឺអត់អញ្ចឹងទេប្រសិនបើយើងជាពលរដ្ឋដែលនិយាយគ្នាថាបានរដ្ឋគេចង់ថាការមួយយើងដែរគេមិនចង់ងាកទៅណាទេអញ្ចឹងបានជិះមានពាក្យខ្មែរយើងថាខ្មែរណាក៏ស្រឡាញ់ប្រទេសណាពាក្យហ្នឹងបើយើងនិយាយទៅហាក់បីដូចថាលើគ្រប់តែគ្នាពេកបើតាមពិតទៅគិតទៅយ៉ាងណាគ្មានណាមិនស្រឡាញ់ចាស់ផ្ទះខ្លួនឯងទេប៉ុន្តែកាលណាយើងមិនចេះសហការមានពេលខ្លះចោះមិនចង់អាម្ចាស់ផ្ទះហ្នឹងក៏មិនអាចសហការអ្នកនៅក្នុងផ្ទះមួយខ្លួនបានដែរអញ្ចឹងបើពលរដ្ឋមានអរិយាប័ន្ននយោបាយត្រឹមត្រូវគឺជាយុវជនជាពិសេសយុវជនជំនាន់ក្រោយនិយាយគ្នាថាបាន
mình men chơi để chọn bạ chọn bộ đam bay tập đua đam bay tập chăng để dây đập cái mặt bàn khôi ca khôi và tê o lính dù dù tới châu rôm cái nền bay tập một bạ một và tê bọc luôn ấy là hậu đó khôi một khôi kê tới rồi thay vì ba đầu sẽ cùng một tê na lên bán sẽ tập cái cửa đua lên cửa đua dù dù khai chỉ cầm dù một chun đây từ cái dâu tập prao hôm nay mà nô cùng nhung nhung cùng tịch và tê bọc luôn thế có tập bán này bởi dương miền đây là bọc trăm tới squal có đó là gì nên tập bán cần phải giao chiết thống bài nữa cái trong thạc ca mùi dưỡng bố tụ bây kia mềm này nóng đáy đáy cô kia mà ai ở dưỡng bán này cô bà tế mỗi đặc nông bà tế mỗi mà nó phô ra bán này đâu bị nghĩ mẫu khuyên thầy cổng thì chỉ cổng dây như là bán ai chạp chị đầy cô bán nhá bởi kia trong phần rừng bà tế rọt trong phần rừng bà tế miền phô rọt châu rốt vì ai cho tập ra cả bán tôi vừa bước bởi dưỡng chẳng nghe chẳng ngang đang tập bị sạch đang tập bị chế đang tập bị bạch trang miền đang tập bao của tôi giấy bởi tha châu rốt lực chương với lực chương tăng mà nó khôi tiết bộ ở lối ạp và mực kênh bảo bánh trọng rốt nó bởi tế đang tập bị châu rốt đang tập bị trở anh chăng chăng rốt khi mình ta hạ cao của dương thì cho mình chọn cái thật dương tranh tiết phong cơ thả bản này anh nâng quyền chăng á xâm ra bà thơm á nâng nông chúm nạp bà rộm đồ bồ bồ tục tê bởi liên hông cao bộ xa rai thiên bọt tình dây tập bản năng cho nâng nông chúm nạp bà bồ nạp thơm á xông lực bì ca bản dù kháng đá bọc luôn ấy màu bà chạy tê thả bên nà dương chia phô rộn môi đẹp miền này khoảng đáy hôm nay sẽ thả bản rộn tí nâng dương mặn ai trả bản hào ý nào của chia phô rộn đẹp bà cậu đại ông bay tớp kế nghị mộc ai bơ chung phụ dưỡng và sẵn bà sài tờ lơ tạc ca sài tháng cực nhóm phong ấy phong dầm này mơ khôn ai vì cái này là bộ tê sọc nên là nàng kì cất dương tê anh nói quên chăng anh nói xong bản năng cho tục bê về lý ai việc mình mở rụp tiết chăm chỗ bởi thiên là bọt mạng bộ sài xa thịt anh em xong cả nàng xong ổ bà con và đại trạc con xong rạp chân nạp ở rộm nằm bông ở mở lửa cam vị thị chẳng ở nên khi nhóm xong bà cả nàng nên khi nhóm có chạp ở rộm phong đai tờ lơ chân mạp ở rộm rộp bà đại trạc con đã nên khi nhóm tờ tổ bán thà cả bao chất ở từ lễ hay là dương chạy bay chạy ở chợ ba hà viên cả phơi này dụ bay hay là cả tập các chợ bò bò ruột chẳng ở sân không ta cả này cùng chạy cùng ăn được bông bông từng ở khné ở bay chạy ở đa chợ viên ở biển pin này chẳng ở bên tàu đặc biệt này nên khi nhom xong cùng chơi lục bù chân đi xong lục bù miên trong là bầm đồng bông mà lực cam vị thi được bao dương xong cùng chơi lục bù chỉ vừa thom có xong chuẩn bị tập đó để xem lọt nguồn cảm thấy bớt những cái này như thế bắt miền này thay chun cảm thấy từ đại chỉ quân tới đại xa tới khang nhom này sẽ qua đường được mình sợ chế sưu tế bớt những nguồn cảm này bắt đại bạc nam muối mạch su và thêm thà lục phun chơi thì cứ chun cảm thấy từ lòng thêm lòng từ có thom có xong khả năng phải cùng đọc sang bàn chùa rùm nâng xôm của rụp đá bóng bóng được ở đại bàn chú rung trong cảm thí ngày này chỗ nằm chân xa bài phóng miền này khá có lẽ bóng bê bê lia chụp chùm bóng bóng này nâng màu chú rung trong cảm thí nâng nhưng khả ná có xôm quam trô nữ ở xong đi ca đá bóng đại bàn miền xong đi ca tệ trông tâu nâng rừng cùng dường mà nhắn hay môn nâng tích ní chỉ nằm bà rõm mấy quan tài đá xa tệ nhìn việc mình chú rung tập đi nhé chẳng có xung mà bảo chí chẳng nào bảo đó tư chí bật thiên là bọt khá hơi nông ca bọ sai bật thiên là bọt nó có mình sợ gì với nhưng đại sao để cả đua lùm này bọc mày có hóa mong về bọc hai về miền tích lục ôn bàn nhà ở chí thầm bánh tệ tương tư nâng miền lục bình nó còn khẩm bánh chô lục nông ở ca phốc tê thơ bọ ở cổng ca nghĩa đại quạt ta sẽ chơi lòng cho mùi lục ôn, tức lục ôn bạn phá mọi mơ mấy thà lục hôn chân đi chụp bì xa lập bạc màu hơi có màu khai chỉ việc mình hơi tam sắc xa mơ tâu chùm này đang có mà nạ nạ đè việc mình bởi sân chỉ dưỡng bọ sài tam bạch nào lục rõm bài thà nẹ dây nẹ đè chô rùm này dây còn nẹ dây dưỡng là việc mình chỉ tu tớ kì mình bàn khẩm lọt từ lơ đang bảo việc năng thật kê mà chú rút tới tiền mà sẽ nhạc mặt nguyên tiền xe và này kháng chồng xe và thực tục quay này kháng ôn xâm rõ xâm rõ lưu bong dây đấy xong chờ lời tính mắt lưu chú bác lập bù lưu đây lãnh ok bắt to đưa chú thái và nơi khả năng về đạch phần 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 xe và ngày này xe và thực tục
Rồi chúng ta hãy xong bởi chuyện tích tiện trong thường năng cao chương việc mình chôn từ nông cầm thì mùi mùi đôi nhóm tiêu hòa thả bọn bọn mình nhạc con chỉ nhạc thơ sài chẳng miền đây thả bởi dương chương quạt từ từ chô rùm nông cầm thì nâng chương chưa thả kê mình bàn xua quạt cả ông bì ca thơ sài nâng tế phủ quạt miền chẩm liên kháng năng đôi chúng ta hãy việc mình kia bàn cầm lạp thả từ thể dô nhạc nâng miền sở nhà bắt rưu có bản đất rưu có bản nhà bắt rưu có chia say say thế, bị pru. Việc mình đang chơi chơi rôm kế, chơi chơi rôm từ tám cầm vị thí đây kế cầm nọt thì họ lấy được cầm thì dương chân. Sasma đang nhiều bài miền đây tha bậc nông cả này lục hồn chân đi nâng quạt ai miền chấm nền khắc khắc chạy trong từ nơi rừng quạt xa để quạt bàn thì họ đã quạt bàn chọc vì nít vì lúc mà thấy quạt quạt bàn an bàn đằng này chân á. Rồi chân này hơi nè xem rõ từng bước quan trọng quạt màu trong miền đây thà kịch tục chặt quạt đây từ lừa cạch cà nè từ lừa từ thiên đã bắn từ quạt ăn bọ sài ban trong chương trình đẹp là cầm thì mới mình lên chơi thành chương như mình hay trong quần anh có mình ban từ lừa từng ca quần anh thay chỉ nè chơi đang ngày đây của tây tạ thiệp là bọ nhóm nó cứ chỉ nè sờ lập bạ nhóm chỉ nè đặc nam rư tương nơi khơi rư thiệp dân và lật cả rào khế nó được chơi hết từ đẹp trong khai gì việc chỉ đương chậm lại ấy vì chỉ đương chậm lại để thà nè sờ lập bạ mà chỉ luôn bật luôn để hay khai để chơi chơi chẳng nè đối với hai công ty được khi mà bỏ sai đường bỏ sai đường vô bài nó về việc khác thì ai chịu đường chậm lại có vấn đề bởi công ty này dừng vay chậm lại từ lâu thì chậm lại đang bỏ núi những chấm trăng xua thì trâu từ quạt bình trẻ xua thà ì cho nó sốc sốc lúc này dụ đoạn bình tây hôn sen bây giờ bón nó là vì muốn dịch mình quạt liên ban thân thì bấm bơm bị đau sau hai đấy ban mà thường dụ đoạn tây bán chống xong mày quạt bỏ chỉ sầm núi nó cho xua sầm đạch dụ đoạn tây bình xua hay ao lục sợi tam năng từ đối với hai ca để chôn màu căn là tha ban nam muối được thưa cái ca nam muối kia mình ban quá làm lại từ lư chậm này đăng chậm này bị chiêng đi là tầm khan tha tơ mà thưa cái lấy nó cao được mình cao hơi phơi nó nguyên nhân bắt bị sao màu bị mạnh chẳng tập phần đăng đi bao sầm nua nó quạt dễ chống nhìn này tha nhung có bọ sai cả tam đồng đây thằng ấy đi khi ông nhìn chậm nạp ở trong tận tây đăng đi khi ông ở hai vị tây tập hiệp luôn ấy khi ông cho bạn đúng là không năm cao sắp bấy bóng phố nhóm dù ấy tăng vì xâm mai cao bấy cao buồn mà này rồi hãy xem riêng cho bạp nó còn bàn chọc đấy nhóm riêng cho bạp nó bàn trầm để cho năm tí bấy thế có đời sao được miền lùi tôi có chốc từ anh ấy sắp bạp tỏa luôn bọc chấm và tỏa một tiếp chấm có thư ca sắc xa sao chiều lưu quan sát mai nó đều chỉ một lúc này mình chấm lúc chất thì họ được chấm lúc chất ca trụ chất từ lưu mê riêng quan sát nó được chấm lúc chấm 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 đất chấm bạc nhà ai màu tê bóng bộ này chỗ sạp nắng được chấm bàn pra tăng vị đam ti chăng bà dừng chơi như rôn nẹ đình miên bọt bị sao nẹ đình miên sỉ nhà bắt nẹ đình bận đất ấy nắng phải dạy kê máu đây nẹ xâm rõ tùm đuôn đăng sạp ấy à còn từng chơi cái chân chân cái thử ca lối nha nhân tên là cái mò prap dương mò dây mò dương đấy mong bập bập bay ấy chăm mà cái chỗ cho năm chân chứ nó cái đi ao bập bôn cái phật cái xí đó à na cái mò lao lang lang tam mà đây này telegram đọc một phay nè sạp núng thì tập bao sạp chụp chơi cái bàn lối chơi nữa nông phong đối với hai miền tây trong cặp bay cặp bông co cặp bông nâng tê đây chơi chơi lấy chỗ này đăng luôn bờ sầm lạp nè miền chỗ này đăng thông cái mò chụp rung cam thì chẳng tê đối với hai miền tây bao chết hai cái tua dốc à chỗ này cái này nâng sản phẩm việc mình ăn việc mình chết việc mình khi mình đang ấy từ tour tam cập bắt quạt tư bởi dương chết chiên quạt chui thẹo quạt phong là ngay khi nhóm xong nên chậm nạp ở rong đường về tiết chạy tương tàu mình nục phổ phê phụ quạt để cầm mình nóng nhóm được nông ca sắc sao sau chỉ được bọc trong nhóm bàn nịp bồn chân chỉ sập hư bạc bà lấy sập hư nút miền một thả là chạ cam bùi tê bị lệch mùi từ sâu miền này thả bởi tê khmai dương nó bị đau mà rung rương trong khối nó viện liền luật vì thế luôn tăng bị lệ mùi thế là lệ sâu nên trong chay mà được không sập hơi nó chay chay nhưng mà được của mùi cầm cầm thì mùi chia một phép này là bài để đặt nam hơi bật bằng một tất cả phép triệt luôn anh thì mùi cứ một phép này là bài để luộc luôn ở cuộc bỏ tê ấy những mưa phụ nâng cao lao nó không sai bà đang bằng phôn bà đang chuẩn các bạn không ai chết mà rồi cho năm để xa được cầm nâng bà đang ngắt chạm bạch hot đấy bằng phôn à một phép nữ chân chân bà đang chơi chật bà đang ngắt miên hot nông ca cầm chặt nè to su không ai thế bà đang còn là oi liệp oi sạc ra oi tầm này anh tình chui chân tư oi bẹt khay tình chui chân tư nam kia thì chập à nè sai hai chết không ai vô tôi sầm lấp cho vô đã quốc thạc miên qua từ đường à na sai hai chết à na ấy thế à nâng mà nữ một phép nâng cao lao nó không à sao mai bà đang nâng hơi bà cái khang sớm kê tam đan nè to su không ai dương cao cái này na cái việc đăng đây à nâng của nâng ai xua thà việc mà dễ bị ruột nở ruột nóc nóc cái này na bằng cái ruột nóc nóc thì chẳng cao mà thật như dương nâng
ở tàu nào là việc thua chỉ trâu dương nó việc thua chỉ mau chết nát dương nó trong khối do à ca bây giờ nó do đội phụ bằng chạp dương do đại phục đại chở bạn tàu à mà nữ và phết năng á bằng phụ việc sát tàu nữ kéo tha việc sát máy tháo chạy mình luôn việc sát ngàn năm chụp mình luôn đi mui để trong bài chạy trong trong là sao máy cá hai mình cá từ trong sao máy bằng mà đó sao máy phải chở bán còn là cá mình nữ và phết chẳng đây hiện nay công ty pi năng chỉ phụ công mình đứt cầm mình đứt bao nhiêu vòn nâng chạy đằng nát qua bàn tay mình chạy chậm lên chỉ này đang ao nhà thì phụ nâng mà ta mà cầm đất bị chia này ca này phụ quan thử vô mà soi sang bên kia đến cứ ban tay phụ nâng ập chỗ chết mau chỉ mùi kì thì phụ nâng chỗ chết sờ ngon vô sốc cả ảnh phụ nâng chăm chỉ là chăm mà nước thọ cả phần vay fc off chỉ mùi một tay đặt thay bị ba rồi hết phần một tuần vừa phụ ở lùi phụ nâng một cái nào bị phe sát thanh ca phe sát thanh ca mới bảo sao nè loạn thành ban muốn làm trong việc chọn cung tớ bị nốt tốt tiệt anh đang học cầm trụ chiêm ai phụ anh đang bên cao tăng pì ở lâu thế bằng phôn pì máy muốn muốn mau miên chiêm phụ anh đang đại ắt thế bằng phôn nơi đặt to pui bầu về mau đó là sập ngay chăng bê là sọc tê cao sừng kềm chăng bằng phôn đằng máy chơi bị chun con trai về tập bò tê ơi nó bị chun con trai về tập bò tê chạm đó là bê sọc tê nó riêng ngập sừng kềm tích kỳ thư tê ban sụp bút bị chun con trai về máu rồi hơi màu thưa chia nẹ là vô bay và to cho các ba dương to tiện tử hay à công ty bay ní à năng đòi thuộc nạ thổ mà phụ à năng chỉ hào phụ mà nô phê là tham ăn dùng phụ năng bị chăm là tiêm tiêm tông là sừng cung si ắt qua bình na đây miền lui cho ơn chân tư mưa là đây tiếp tờ miền pa nhà hai cao bát đó là tiền mưa là sọc tiền mưa là sọc xong tiếp lư đây hello siva khiêm biển bậc cảnh gần đây năng ai cầm tì bay những cử chỉ bậc phép cầm mình đã miên cứu thân đã sống cùng dương thom nát để quạt từ sọc cào từ quạt bịch bậc bịch lôi sọc cào từ rồi tập về quạt châu bậc bính cứ quạt mà bấm pon là rót thay bị ba để bậc là người ta dễ tự lôi bậc quạt chẳng hạn năng cầm năng coi chỉ cầm đấy thôi hôm nay vẫn cứu thân đây hay miên mà cầm tiệt nút chăm ta hay ở miên châu rôm chỉ mới na tê chăm ta bắt tô anh thôi chơi khóc anh thôi chơi mình trâu tê thưa ở chân mình trâu thì té mà tha ở chùa luôn cứ ăn chùa luôn thì cái thao cái là vốn là ăn miên càng nghe thử mà thưa chùa mười cuốn nghe hãy chuôn chuôn dễ những cái tham kim sơn miên chùa này đăng thì miên là cầm dương cái miên chùa này đăng chẳng ngại cầm dương thơ từ từ một hệ cầm mười tiền cầm mười nó cứ chẳng nên thì tha ở chỗ room chỉ muối tế anh em tham phu mới đây làm tại sao ta mới tới sửa phu được ăn cắt sao rồi đấy anh đời xa khang đào mình đi quạt bàn prap mà đã tham sửa quạt ảnh đằng prà chơi cái đào tí nhẵng và dần bảo đại tới cảm bị thì to tới mọi sẽ cứ mà phim chân châu bị thiên bảo đảm rồi à lấy tục quạt thân đấy nghe rộng rồi cái này chẳng ở bắt đầu từ ni môn bắt đầu cho con to từ căn bát thiên bát bát dương nhóm cái nát xôm bàn tụi bạn cũng luôn chakrup on sai chỉ thay bàn po nhôm pro sấy châu bát thiên bát tại bát đòn tới đời xa bàn hàn tích quật nữ ai sọc quật nó miền bàn hàn pi lưng nghị nè môn này mấy xã là bong nên đấy tại vì miền bàn hàn chẳng ai chơi chia sải không và sân ba quật miền xây ba lo bên chẳng ai quật châu ru mỏng còi của bạn này ចេះនៅក្នុងសព្ទានេះអាត្មាសូមរំលឹកខាងដើមបន្តិចមុននឹងចូលប្រធានបទចាស់ណាព្រោះអ្វីដែលអាត្មាប៉ងនិយាយគឺលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យតាមលំអានតាមលំនាំពុទ្ធសាសនាតាមពិតទៅលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យមាននៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយូរហើយធាតសំខាន់នៅក្នុងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យមាន 4 ទី 1 អារម្មណ៍ប្រជាធិបតេយ្យរបស់បុគ្គលដែលនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យដល់ពេលទី 2 គឺសិទ្ធិទី 3 អំណាច ទី 4 ការចែកផលប្រយោជន៍នៅក្នុងសង្គមបពិខុសងមានគោលការណ៍នឹងប្រើយូរណាស់ហើយវាតោះត្រង់ថាពួកយើងជាពុទ្ធសាសនិកនេះពុំបានដឹងពុំបានយល់ក៏ចេះតែមើលរំលងហើយទើបតែទទួលបាននៅបែបផែនលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនឹងពីសង្គមអឺរ៉ុបមកវិញបើយើងវាស់ជាឆ្នាំថ្ងៃខែមកឃើញថាគោលការណ៍នឹងប្រសាមពុទ្ធបានបង្កើតពី 1500 ឆ្នាំជាងមកហើយឯលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដែលពិភពលោកយកប្រើសពថ្ងៃហ្នឹងបើរាប់ឲ្យអស់ទៅត្រឹមតែ 200 ឆ្នាំទេកន្លងមកហ្នឹង
អាត្មាបានបកស្រាយប្រៀបធៀបប្រមាណជាទៅពី3ចំណុចហើយនៅក្នុងសាបដានេះខ្ញុំកណាត់អាត្មាភាពមានចេតនាក្នុងការបកស្រាយអំពីអ្វីទៅជាអំណាចហើយការប្រើអំណាចហ្នឹងយ៉ាងម៉េចធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីអំណាចមានប្រសិទ្ធភាពណានៅក្នុងពុទ្ធសាសនានេះអំណាចប្រសាមពុទ្ធបានបកគលឲ្យលើបកគលម្នាក់ម្នាក់រៀងខ្លួនអត់មែនបកគលឲ្យស្ថាប័ននេះនេះដំបងដៃខ្ញុំកណាត់ត្រូវនិយាយពីពុទ្ធសាសនាសិនណាដើម្បីប្រៀបធៀបឲ្យប
ban bộc cô lo sự thị nâng ẩm nai chẳng thằng phí nữa nơi không đai bộc cô tay mà nẹ tay mà đòn chẳng phải sẵn ba ca sẩm rạch cách ca vây môi đại miên bộc cô sẩm bay tay mà nẹ bị khổ xóng bị khổ mấy rút thủ bay thả bột ngay nâng cả đói tay mà rút miên ca chùm tốt miên ca mình sọp mình ai nơi xa hạ ca không rương nâng tế cứ tha cách ca nó mình ai dâu chỉ cả bản tế chắc tục tha chỉ cách ca đai mình bộc cọp đời thua bởi dương thì dì sắp ngay chứ bác sọc dương thả thò mà nó nhập thiếp sẽ thả ban bà rì chia nó cứ mân tử tu sọc kì đủ cho bác sọc dương nó ưu thò thì dù rộng trầy còn miền cầm đất phương sức đầy phương cho bác mó còn miền cầm đất bị đám cho bác còn dù khơi đặc cụ là phương dây thương cho bà thêm á đó bị còn đôi bà đám nhận hay còn một hiện xa thì môi nâng rọt tập hiếp có phương sức đầy phương ta xe bà tập mó hiện xa cái này ăn ôm mắt có mình ai bà bán đáy bà sát bác bà rì chia bó mình rồi là bị bộc lộ ở bên kia tới bên kia bọn cười thà trầm trở đại anh miền bây giờ sau chỉ mới đặt thầm mình chắc mình không y tế bây giờ đòi chết có bọn lai và hoa lê khá rồi nhé ai prà tới trên bên kia chắc róm prà từ đó anh nâng đặc biệt là bò này cá cá lớn này chỉ bắt tầm lót nó sọc dừa chấm này nơi con ông Phật Sa Sơn với Phật Sơn bà cá bị chôm khi này sầm ra vậy muối bà miền bị khâu xong sầm bay tới mà rụng miền ca chấm toa đại bạc ca là mũi tụ bay thập bị khổ mà liên ong tiện đại chung liên ong tì nó sầm rái chứ cứ bật sáng bốt toa trao lại một đồng mình ai giao chỉ ca bàn tê mình ai prà bàn tê miền ong này tê anh ấy này gì ông pi cô cá và chia tập tay được con sông cô bảo bị khổ so nhiều mặt sạp con tay được con sông dương ong chồng này nơi con sông dọc dương nơi con sông cô chia tập tay bảy sông cô dương thon bàn đá đi ẩm nát rồi bỏ bồ rót thằng ó trâu bàn ruộng mình trâu khné bộ cố để ai giật thả bắn mũi để hai thả giật thả bắn tầm nàng rồi chẳng hai giật thả bắn ruột đào bề bộ kê tre cà prá miền này thả bộ ruột tầng oan nâng ai bộ qua bờ chia ai giật thả bắn nâng phơi cà ăn đồ vọt ở tám mà quay để luôn chẳng bạn bàn tay ở trong bánh hàn ở trong thắt ta dương prá ba đôi mặt bát nó đang ngủ đường tiền đó bàn tay đã biển để cà prá cứng chẳng nhưng cùng này tự đắng ở miền tây khác này đắng này nè ô thò nè thà mà ô thò ôi sọc anh nhảy khơi bộ bồ tê chôn mò tạp tạp bài đó ta mà ta đơn chật viết đi mà cho anh nỡ sao vậy đi mấy tê sao phải nhôm nôm khi nè mà sọc mệt mà tích tuổi nó lên mà sọc mà phô mà khai đầy về nhá bộ mô khi nè bàn chàng rồi bọn nông cơ đòi từ bật đình chuồn chiến năng trên biệt bật tế bộ nhôm nó nên chúng ta không chịu bạp họ cả này dương bà coi chỉ hằng xa chê sức đây vay ở miền ở bồ sân nam chặt bòi cả trạng tiên đọt bẩm phline trọt sẵn bạc bộ kế bộ dương ai không chịu bạp họ hay mình bồ tiệt mình đang đặt luôn anh không chụp bắp đây sai tiệt, rùa âm nai con ong ca thôi rương bài nâng chỉ đám nó mi rương chả tiệt, còn tai mi rương nâng chỉ tua giang, âm nai con ong ca chặt chay rương nâng chỉ đám bụi dương mình ai prà âm nai rụp bờ quan bọc cột phơi tì, luôn tập prà âm nai ni tệ bọc cột, cứ tập thả bản bảo đoạn con ca được quan, chả mất tham ăn được vật vô là bây tới chiếm nai âm nai miền bắc man bọc hết hơi đặc biệt thôi giang mạch nằm bay âm nai những miền được sở tập hết prà giang mạch cái này dương miền ở miền này nó lấy tai dương vô thời giang mạch bạn thấy ai như vậy bạn tham bạn ai như vậy chọn thằng sập đá nó là chia sải bóc dần bờ cả bộ sải miền tây về liền mình cướp hơi về mình cướp cơ ăn bộ sải tới tụi sập đá cào chân tập bóng đáy trong cả ná tham á xong thôi ca bẩn chốn tệ tàu ông ở vây tới đại chiêm này nhớ nè ông nói ta chưa vây tới môn nâng này gì bị ông nói trong cả ná xong bị chẹt tham á phim nó xong gì ông pi sệt thiên tị sản pro tài ca vô ông pi sệt thiên tập vô phim này miền bắc là nước sọc dương ở dưới thà vây tới chiếm nãy vây tới chiếm sạch thế đi quạt ai cho lòm chỗ này cho bò chỗ này ưu thọ nè ưu thọ thà bị bò chân áo đấy nghe bên nào quạt từ cù từ lợp chân áo tới quạt cù đòi khuôn ai nhớ miền nào cái nơi bị cào cái non miền nào cái chung miền nào cái gì đấy cái áo dương châu từ non thông sầm ngát mình chẳng ấy bò chân áo sọc lắm dương châu từ non bò mùi thông mùi sầm ngát thì dương cù tam tại chất bò dương còn vô thà nâng háo chiếm sạch thế nâng háo chiếm nãy ẩm nãy người trong năm nay trong tháng cũ ấy có bán cái này thời ảnh ảnh trong hay cả đàn ông cháu tới cửa bán bộ đoạt khá nó còn sọp với có thể hay bảo kê có thể cố của bên của bà mình còn thân đó ngay chỉ phê để con miên thật thị nó không lại nóng này
anh thấy chỉ ca trả lòng thống à miền này là phụ quật ở toàn chạy cho vay tới hà sa thị vay tới chuyện mạnh nhôm để dây rồi sập bây để dương ca máu cái này chia mà nung mà nẹt chia sạc mà nẹt nửa phải đầy nữa bên là đầy dương miền ca tròn tròn ba là vậy hơi dương miền ẩm nồi thì thò mà chết đạp bay ao dưa ai phơi bán trong dây thà bởi dương cao chiều mà nấu dương miên sệt nồng cà ruộng nó ham nấu thòm chết ạ rồi bị miên bảy hải na nẹt màu cẩm nọt ao dương rồi dương ngoài miên đi về lên là rừng này tiền này cái chai màu tháo anh chỉ bảy hải bạc cao anh bởi anh mình bầu chi anh tế anh đừng gục lê anh để vinh anh nó miên đây thà mạch miên đây thà cà ruộng bao dưa nó chiều nói bảo bảy hải bạn bảy trong giờ ngày vinh ngày nào các bạn tại ổn chẳng thì sự thi bị thòm mà chết bỏ mà nút cứ mà nút nó miên sệt nong cà rốt pon cái này đã hao tới sáu mươi để chà nó là dương phạt sạt chào mà đông nè mình tha mà nút ai na cả đời cả màu tôi tiệp bộ thòm lo cọ chát lưng gông miên bộ miên cả nã rồi nơi cầm tấm bồ tiệp villa rồi co tấm bồ sang cái xây cả đời chế độ nong cầm đam chơi cho lọc nong mày cả đời group cái này miên sự thi nong cà rốt riêng đại cái miên là na môi ai mâu đồng lộ bằng tiền bán nó cứ chia sật thị cứ chia mà nói bị thua mà chết vào đó rồi còn ở bây giờ luôn nơi chỉ crom chong kia hết gì đây cho na sầm bốn nhưng miền chợ bạc luôn khnề mũi cầm nọ than nè sật thị bọn này ai nhá ai bán tầm này hơi tại mà ai thuê chạy tiền tệ vì muốn ai thuê tạm chân là ô thô bởi nhung cả màu lực hàng đấy nhung trong chạm giờ ấy xí của bán đấy mày đấy nhưng cả màu hàng đấy miền là mũi này ấy nè nhưng trong tự bay tự bao giao tận á mà phí có bán của dân tâm an thầm bệnh chiếm nói thôi mà chiến phục ở trò bị cao nó cao nó bây dân xì nó mình cao một tục trao này nè trong miền sân nó cao bê xì chồng được bảy sợ xài nà xí của bạn và nó bây dân cao mà chơi đơn nó đó về dân dân xã hạ cả nếu bồn tiền nếu buồn ngọt thì thả phụ dưỡng bằng cao bạc mũi tròn thả sật thị bỏ phụ dưỡng nó phá đai bàn tay miền khải bạc mẹ này dân chặt tục thả sật thị nó xì sật thầm mây sật đẻ rốt bắt đầu rồi nhưng mà ai từ thuở ấy tam từ chất đôi môn nè mình ai chấm an tháng anh cao mau miền sơn nông cao vô phố của tôi bị phản đấy chứ đào vô bình bờ tế cho kia bạn đấy gì kia về cao đài nó à tôi chuyển dương về cao đài nó cất mạch nana cao kia về mình cao chỉ cao đồng lộn pin kia mình chưa chấp ạ đào pe giống ạ và chia bờ đoạn tặng oán nó kê giả hạ ca nghe mua một cái bằng cao nơi chụp bạc ruồng mũi đào ấy cẩm nót lơ sật thị bao dương rồi thầm nói nhận cẩm nót sật thị bao dương thả dương miền sơn thôi bảo bạn này bạn này lấy đi mình ai thử bạn thì này về tây điện giải quyết nha anh ấy cái hai thao bậc hết đây sự thị đại loạn và đòi ai phần tay mình men chiếm nát chứ ta vay tới chiếm nại nè bây giờ vô biển nát mà xong thôi cả bay chạy chiếm nại những chuyện gì pì dần tì môi bà nhôm na tình đấy đây tình đấy chú ta xe bóng nó cái lô an tứ sản phẩm bán bà ai cho xe bằng tì môi ẩm nát rô bộ bọn bậc cùn tì môi nè tì pì ẩm nát đi tệ bậc cùn ta xây tới chiếm nại rô bộ bọn bậc cùn rùa bò bò cột gì xảy ra rùa bò bò cột cứ bộ dương riêng khôn nè vậy sao đáp nè bộ dương tại mà nẹt cái rùa bò cột này bộ tụ đây mà nẹt cái đôi pi nẹt cái đôi bay nẹt cái đôi mà rơi nẹt cái đôi mà còn nẹt cái đôi đấy mình men chia sẻ thả ban bảo luật anh đang cái hai thả rùa bò cột này đấy mình men chia cầm bầm ra ao sẻ thả ban luật rồi mình men chia mình trai bảo luật men chọn nè chia ra chân na sầm quan đào tu chui kề bộ dương riêng khôn nè tại cái đây chân đây bị cầm nè dương nè anh nên cái hai tha rụp bò bò bọc cột lại ông nãy rụp bò bò bọc cột nó ta chia vậy từ bên nào để nhôm tra cà prà sệt sệt bò dương prà sầm rạch bàn đau ở vậy anh nông hao chiêm này ta bị toan á bên để dương tra cà prà sệt sệt bò dương ai sầm rạch bàn đau xa vậy để dương prà viên nông hao chiêm này ông nãy tôi lùm từ lý nè u thọ cầm lang bài ta cầm lang bài chiêm này chứ dương tra cà rụp sao mà kêu bao giờ dương anh miền sệt ruột lực pan đây anh chia bò ra mới đây sao thật kê mình áo phơ nà vì mà bố vay ấy nhắn được vì dân mình cầm lãng bái dân mình đọc luôn dân mình tọp to vì dân rất cà rốt bởi dân mình tọp to nhưng mà rốt cà rốt nhắn cầm lãng bái ta chìa mình này còn mình phải khá là nhôm dù cho lắm thầm nãy ưu thao tạo phần lý hiện dù thìa mình cài bẹ ấy dân trận đám nó tỏa trên vì mình trây bàn hai thầm nãy à nốt mà phập hết tiền bàn tay nơi khăn bộ côn mà nẹ mình ẩm nãy bài rụp bộ bọn bộ côn tách hơi nâng trả ô thọ thành nhóm trời cà ruột, sầm an sập thành anh quả như ruột đi kê bạn, cái chỗ bên kia chỉ tập vài dưỡng, dưỡng mình para cầm lạc đó, bà mình nẹt mát mình pin nẹt, mình chẳng, anh đi cái hai ta cầm âm nai đấy, âm nai cứ chiều quay để dưỡng para, ta háo chưa sập thì bao dưỡng mang thầm lại cho mọi người bạn vô luôn nhôm, cầm mọi thầm nai trong para thầm mạnh âm nai như say kê, dưỡng a dưỡng e na o nhìn bạn như nhau chưa, bên để nhóm miền sập thị,
chia sát thị bị cầm nào cái đấy chia sát thị tì bì cứ sát thị đại rốt bắt đầu ai sẽ lọt cho bạp này cái đấy dương ai prao bia ba xâm rạch chân chì phò là phải giáo đau à vây nó hao chia ẩm nạc chỗ bây giờ mình sát rụt đấy mình là nà cái ban mơ dương dương đau nóng tì sạc mà này ấy xa mình kê sạc từ vài dương dương mình prao cầm lãng bái bây giờ mình prao cầm lãng bái tay nhóm rùi nhóm dùm an sát thà rùi rùi mình chỉ vật nhóm sâu tà nâng tân quy bền nên cho mình kê bánh ngọp mình chăng này nhưng cả để dân para cầm láng bái ta cầm láng bái chìm này chỉ nẹt cung như chồi nâng chìm này đấy còn tái đi chỉ cả bộ đội trái vừa được cầm nai chỉ một bộ quân tê ở toàn phe phong rừng ruột đấy nè chấm này đang ngồi chìm này đấy miền tây khác trời cả đỏ sai sọc tục bọc luôn mình trời para chấm này đang này miền tây khác cái trong thợ bạc dưỡng bà dưỡng miền chấm này đang tài dưỡng đỏ sai bàn này ở thế chấm này đang ngồi chìm này đấy chẳng ạ trộm thôn ta chìm này đấy nè cục này có bay kết tàu đặc biệt máy nhá đặc biệt đặt màn gì về đường cầm lang bài nhá miền tây khác nhưng tôi prao tập thôn tôi bay thay rót bao nhiêu cái đó lại bao rót chứ đôi thay dương trong cà phê porna phê tự bay dương từ sâu cho môi chân cho môi yun cho môi thai cho môi lại dương chưa thật sâu rồi dương chưa chạm tại ca xa nhà nụ xa nhà ai cho môi về chứ nè thay dương mà một cái chỗ bộ phụ kim áo với kết mạch từ ca làm lốp lốp vô mòn và sân bay dương ăn miếng cầm lang xe tự cạch ăn miếng cầm lang vô thì ta dương sầm ăn ta sẽ bao dương prao cả sầm lại phải giàu giàu bộ đàn áp hiệp tật đầy ạ thập tay dập hiệp ai kỳ rịch hiệp chết chết khám ai nâng chìa bà tê khám ai cứ chìa bà tê đây màn ai bằng bạch bàn ất miên là môi rùm lộn biên bàn này chẳng hắn dương xấu nông dương xâm an tham náu vì thoa mà chết bà tê anh đôi tập bà tê anh bà tê bà kê mập rộng kê mần lập bốn kê đăng tập bì rùm lộn tại dương trời bà ấy tử mình cầm lãng xê tất cả sọc thằng ai nhung khơi nhé mình có bộ kê mình dây ta chấp bạp ta mà dàng tới cho cha cái niên vì phục lô mình cùng dây ta chấp bạp tới mình có băng tầm lá ơn sắp bia bột lặng này bố kê đấng thả rừng sật thị nế nà vì mình ai tới tại anh bàn tế miên ta sật thị cơ mình ai xâm rạch và giói bàn tế anh bàn trăm trả sâu đôi xa ra ca tới lúc tại miên ẩm này tôi bây thả sật thị nâng là tôi qua đây ông ca ăn trả chết đây cả đâu nhôm nhôm nà đây chả nào phải bưng từ lửa ăn trả chết đó nè mặt nà có ăn trả chết mặt nà có ăn trả chết à nó ban ta sốt đi cả na phần ba on trả chết à vậy để nhôm an nó vì miền cầm lang mình smá nó vì miền cầm lang tôi chưa on trả chết cái chuyện bạn miền tây khá on trả chết để dương an cứ cầm nó cầm khâu nhà tụi mày cầm để dương cái bông an viết đối cầm khâu dương mỏng viên nơi nông này anh chẳng từng dân ban chia bờ tây mui mui chia bờ tây thông thông với răng bằng răng sáp bia bột ỏi bột bòn cái này làm bay cầm nhau cái này nâng cái này khả năng chế tân à thà cầm ỏi bờ tây xây nhưng mà thơ bạc luôn tụi mày bởi ta bởi phía mơ tơ khuyên ta trong váy giấy tê dọc dọc nào ta trong váy tại đây không răng tầm lao người rất đạ kê đạ ai nó bố trong ai bởi tê xê nhắc miên là rõm nhau chùm bố luôn cài là ai mình hiến váy mình hiến rộp luôn đó bởi dương bởi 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 cái thảm nát như thảm nát rót này đó về những quan chỉ po rót mỗi đây mình toàn ban căn ca rót mình toàn miền tây về po nằng rót mà ai prà rót bán có rót bị vót luôn thế ót răng prai điên sâu ót không răng rộc gì ót prà cầm lang cay ót dây không dây trâu ót prà côn thô ót prà chấm này đằng ót điên cho tập vị thế cho tập sa ót tròn như chỉ po ót bằng răng vập và thọ bọc luôn à tặng quan năng sát chiêm nát chứ luôn năng vị chưa sát thế bao nhiêu anh thằng phát nhung nhiều đấy cả đời nhôm chạy đằng năng chiêm nát bao nhiêu mũi đâu bây giờ chạy đăng kiểm chốn, hay dân an thật sự đăng nhóm dịch bộ rót khăm ai rồi nơi sập chập đại mà mục nên dùng buồn một cái bắp mấy cái chốn cái nhóm kê từ là vô em bịa sâu vào ai nó, ta kê từ ca chốn cái chốn là mấy cái hai ta rầm lốp cứ ở khò là bịa rầm lại mà khang tiền rồi, miền tây khác nhung phải hay nhung, mà đang chỉ là phải nam phải nó còn là dây cháo này, miền tây khác này dương phải tha to từ dương ai prà rót bán bàn hà tham miền này ở chỗ, âm mai dùng một bọn một cô mình cả để dùng group này không bằng răng cài vô đang bọc luôn nó cứ chìm lại bọc luôn á, cho bây giờ do nó tròn nên chỉ thùng tự, tròn nên chỉ lồng mùi tự, bằng cài chỉ là chân nào sầm quấn với tới chỉ rót mùi bát ra mình chẳng, cái này rót nó cứ chìm một đông này group của bọn bọc cô tạo mình chẳng này, dương mà nẹt nói mình tới chỉ rót, bộ dương mà nẹt đại miền sệt thị miền cài vô đang miền này tròn lúc mà mâu kia tự, được đông đầy mà đông nó bị sao mà dùng bỏ bị lơ nôm nó là miền được thống mà bị bao cái này tích nó tích nhưng đại lên là bài phụ đông đầy để dựng dỗ đông sao tôi mùi dựng bỏ từ này thì bỏ từ nó tôi bị chuột từ này thì chuột từ nó tôi bị mồi cho khi mà đông thông định bài rồi rồi nó cứ chỉ bận đông này bỏ rồi bận đông này sạch thị bận đông này nay bận đông này sậu chăn tè bận đông này tua rubber band bọc cồn về để chọn nên chọn nên chơi ra chơi na sầm quan thưa cam như để biết bây giờ đấy là hai ta rồi đấy
nếu không phải là phụ dân của ai cả ruột bán đấy và tại vì ai khó chụp bác bà dân bà ruột mùi của bông căn ca trọng chụp bác bà dân bà cả mùi tiếp với khó chụp bác đại tạo mặt về nhé về lấy tạp bê nâng phụ dựa toàn miền ruột à nâng nà nà bà cổng nà bà cả muốn cổng nâng cử ruột à hào dân chỉ dịp ai mà kháng tiết cho chôn mùi dân tức vì nó vừa từ chỉ ruột trọng chụp bác ạ vì chẳng hình á tôi mục đích bà dân bà cả ruột bê nâng tên đại ruột kì của bông tạp miền hỏi sẽ thả bàn kì miền ấy chứ mua thay dân áp bà cùng rứa khó chụp bác toàn ấy từ bài tức đây từ xây nà này nó cái đạc cục nó có phụ dân mình rõ sọc bác và tìm mua cái bác cao rõ sọc bác với ai mình cứ tụi bác cao ấy tiết với khó bác mình à lớn chạy thơm mà cầm bông tay này dây tha xe tật cách nhé nè trọc lùi cả nâng cầu chìm lại đây bởi dân ọt viết của bị bạc này ta sẽ tiết rõ ta à, giả rộng mong à côn nó thò cầu chìm lại đây miền bếc lá bác côn nó thò nóng cả đọc sai bánh hạ cả đời dân chìm mà trầm trớ miền bếc lá kìm ai chuẩn dân bàn hay là phép trầm trớ bao dân để dân ai dấu tự đọc sai bánh hạ bạc dân trọc xong bắt bạc bộ cân nạ dù ta xa dù ta vị thi chấp này đăng đăng oan nâng cư dầm nải thôi cư dầm nải cho bàn tay ni chi ẩm nải rút bảo vọng bọc cổ tì ni chi ẩm nải rút bảo vọng bọc cổ tì đã bởi toàn á tì bì ẩm nải ni tệ bọc cổ xây tên ni tệ bọc cổ ni tệ bọc cổ cư ruột ta tha bàn ruột nâng kè hà thà ni tệ bọc cổ phía xa chấp bạp á ná phía xa thơ mây phía xa phá chạy kê tê bởi dương dây phía xa nè xa rốc cứ rót bao giờ nó ngao thì thả ban môi môi bắt đầu trên biển thả ban buồn thông thông mệt bay vậy tại vậy bay phạm hà sạp chào là sẽ thả ban hạt sát mùi sẽ thả ban đi tệ bàn nhạt rót sập hiệp rót sập hiệp bì sẽ thả ban đi tệ pro tệ bạc cứ tua là thả bị phá luôn miền này dùm tray tê sẽ rót tray upa này dùm tray tê sẽ rót tray cái nào rót tray à nóng sẽ thả ban đi tệ pro tệ bạc mùi thiệt sẽ thả ban tala cả cái miền crom tray bọc kê mà crom diệt đại dương chạm tục tham biển này đại đại lại bị khía nè đang tạm phơi cho bảo vệ nâng cứ chia to có xuống áp im bọt có xuống sa snai nữa có xuống cà phê chiết ấy nít nè nâng ngồi kẻ hai thá ni tệ bộc cùn ông này đi tới bộ cốt ta chia vậy từ ông này đi tới bộ cốt từ bông đáy nhung trợ đăng âm pi bộ phục viên santa với cá chân tiền nào với cá chân âm pi phụ dương tầng lái đại chia rùa bọn bộ cốt lăng ban prom prieng kia srosrul kia từ tám cô ca cầm nót cứ rót thầm mà nói tha prom liên hệ bằng ca là nâng môi hơi cửa rút tam mà nâng nè na đại châu rùa nòng ca bằng ca là nâng hói prom prieng nói sao mà ta lọt từ bạch trang là nâng quấy tới khâu tầm nốt nè ai chúng ta khâu chụp bắp dương nè bằng ca men dương nè prom prieng men con bởi dương từ chúng tôi xa chỉ cõi dương từ thưa chỉ cách cử xa chỉ cõi à dương đây à vậy đây dương bậc cát à đấng ai chỉ đã tu dương đẹp rồi rùa sát tha ban bỏ rót đi na cứ chia tua tầm nàng bỏ bồ rót tầng o cả đời nhung bỏ chân áo lâu châu từ non thúng nữa từ ao cái nạ bạn nà cái đấy xả ma chặt tầm nàng đi tầng o núng tụ bây thà chờ chúng mua được khai pre về cái đấy cái bông trang và bông chân nàng cái đấy chúng mua thá chia tầm nàng ai bồ rót mui có tiền men tầm nàng ai nẹp pre về nhỉ đó về mình tray nâng bạn nâng chụp chân áo tầm nàng rìa bao nhôm nông chọp cho nó qua tới chia sẻ ma chắc tập hệ dân tử tới chia sẻ ma chắc a chân trai bảo ra thay ba nam mùi dân tử nhân quật dấu âm này đại phụ dư của cô là ai tam để dẫn sẽ lập cho nó một prao ủ thọ prao nóng ca và đánh bảo ra thay liên tiên đây chẳng cho mên phụ dương chọn khi mà phô mà sọc tất căn cơ bật căn cơ lương ấy đánh bảo ra thay bàn thế thuở bài nâng phụ dương khó cho bạp tất tê chứ mô tha bà chàng cho mùi rõn át trai tam phơ rõn lúc ta nhôm nó tự tự đã sầm tiền rằng mấy từ thơ rằng mấy cái đó sâu cái đó plom cái đó bạt tạc cam cái đó thơ mấy cái đó sai tại anh thơ rằng mấy ao giờ má chặt sập hè núng plom plem cái này với phía xa cái này bỏ chân áo mà tệ phía trái hỏi ao rồi tháp bị bán á chèn nhặt ao rồi tháp bị bán nó vẫn đánh bộ năng chèn từ à năng ban trời cho bạc nhục âm lại bỏ bộ dướng cứ prà tam là dễ tháp bán chẳng nhôm châu rôm sao được rằng mấy nhôm chân đây nhôm to tình bởi nhôm châu rôm sát rồi chẳng mạnh nè mà ở đây bọn từ mà tình chỉ tới chăm của nà chỗ bọ xoay bởi thiên bọt mà tình bùa bọn tàu khang ở đây nè tu sân nạc chân chân tư bởi thiên bọt về bọn sân nhề miền việc mình bay nè ảnh lục nà vì gọt bọ xoay tay lứ đời bọn tàu khang tu sân nạc nâng khang ở đây chứ bạp là hay chân cả nà nâng chì dìm tục bê phải dẹp bốn đồng tí để bọ xoay vì cả đùa lùm này bọc mày có hóa mình bọn môn to chế tiết những cơ sở ba về liệt mà nó biến thành mà sống vật thay đi tiết tha
Âm nay tí bí cứ chỉ âm nay đi tệ bộ cụ. Cứ sẽ thả bàn rốt bảo bộ dương này anh. Ta sẽ thả bàn rốt mùi. Ta mừng trầy rồi khó nông sẽ thả bàn này mùi này mùi. Ta bụ kê chuộc mục ao dương khó nông rừng ở bài khá. Tầm nàng ao dương khó nông rừng ở bài khá. Nơi khó nông xung cung bây chế tập tay kê bảo bị thả tầm nàng ná. Dương bảo tạm kê tới bị nông bị bảo đại. Ta bụ kê tầm nàng ao dương khó nông rừng ở bài khá. Tì mùi tầm nàng ai cao dụt khử. Nhưng mà nạ bàn chế ta đá là lực chế tiệt. Nè bày đúng lực nè. Tâm nay cả lưu khơi nhà mạnh nhung cất mờ cả vì bọt bật tế môi miên tế khác thì xua bố rõ tạm tiệt. Cái xua ở đâu thôi là thật bà chọn sang ấy môi thơ thơ nò là nhớ. Chân châu lùi rọt. Và thả bị cả bò rọt. Ta khi miên xua bố rọt dương tạm phông tạm sọc xua mình mình này cục bông rõm sáng cho chân nằm chân. Thả ớt đi. Còn thay cái bàn xua hay cái xua rọt. Cái xua nọ. Cái xua sẽ thả bàn môi nọ. Cái xông cả bà rộm priêng ẩm phí. Rọt sập phê rồi hỏi. Rồi nóng chỉ nè tầm nàng áo ca dù khơi bỏ phụ dương. Nhưng bởi nhóm cháu chỉ bánh hà thà tỷ. Bởi anh chọn cục cơ rong rõ thà bị bàn môi bán. Anh trời cục cơ rong sẽ thà bàn rõ sạp hiệp bàn. Đang bây cục cơ rong sẽ thà bàn rõ sạp hiệp bàn. Thật thưa cho mấy anh đang trời dây xe anh chết. Đó bê tì bê tầm nàng ấy kê tư. Tầm nàng sạch thị bỏ dương nông ấy. Bê đề kê chạc cành bà tê môi môi pra sạch thị. Châm an thà dương chi bà tê môi ấy kê miền sân to và cho mùi đợt tê cho đảo nữa nè. Nóng cực kê dốc vì dương tại đây, sẽ thả bán nó, sẽ thả bán nó dốc vì dương tại đây. Đó bê tí bây giờ này nóng ca pra. Pra cầm làng bái, pra cầm làng xe tới cách tới 8 rõ thông môn dương ồn. Cô thô rõ thông môn dương ồn thả bà tê dương mên ai nà chỉ liên tiên bán ấy, mên chỉ ai phụ chôn ở tàu vay châu bán ấy. Nhưng sẽ thả bán nóng kê pra, ông nà chỉ cầm làng bái chỉ xe tới cách nóng chắp bò rõ tê nóng chánh. Tới 8 cô ca bò rõ thông môn dương đã chẳng ồn. Bạn là bộ dân từ thơ bản ấy, bộ dân sọc sọc từ thơ dân bản ấy, bấm này chả cả đời chật về chuyện để dùng ấy cả đời. Từ thơ dân tan từ nương chật bản ấy thở ớt ấy. Dân nhôm trở đăng thành ý chi ẩm nạ, nì tệ bộ cụ. Đại bộ dân miền hỏi, bằng tay mà đang thập ra bản được ớt. Bằng tay bộ dân miền hỏi, bởi tờ tàm từ sợ đấy nè, bộ dân bỏ chân áo rồi ấy miền ấy. Tại nhôm chưa bỏ rốt nhôm bỏ chân áo đấy cứ miền ấy, bộ nhôm bằng cáo đấy. Miền biết khá quả đã đăng ấy, thật quả bán chô rùm bằng cáo. Nhôm bỏ chân áo khá lâu nữa. Rư thay nèm bán từ chô rùm bỏ chân áo của chúng ta bán bằng cáo đấy. Mình thấy anh bán bỏ chân áo vào nạt nâng anh mình bỏ cả tới ơn chẳng hay chung. Tại cả nà xâm lên phía rơi đời chả ơn. Chụp từ khi nông cả nạ bạ nà làng càng chân áo. Cả nạ bạ nâng ấy chỉ tầm nàng bỏ nhôm tụng ớt. Tụ nhôm bênh chất rừng bênh chất tầm lành rừng tầm lành. Tụ tù rừng mình tụ cứ tầm nàng ai cụ nhôm mộng. Nhưng bàn thà kịch ca nâng. Sọp tầm lành cả đói. Công thơ ấy tàm ở ròm. Trời phơ tam ca dù lực đằng. Ê anh sọp anh châu rùm ấy. Mình châu r dân miền tại châu rùm và tại châu rùm đói tùm nà trừ thầm ác rõ là trong dây tha ta ông nà chìa vầy tùm bộ đáy hai bàn pháp thầm nà nâng miền pì ông nà nâng cư chìa vầy vầy cục giáng đại dương dọc tục prá ai sật thị bò dương bàn rạch bà nhôm chìa bộ cùl mà nẹ nhôm prá ông nà chìa bộ bộ cùl chìa cả làng bai chìa lùi chìa cạc chìa trọp chìa xây nâng đã bấy ai sật thị bò khá lôn ổ thọ sật thị rù rì miền chìa đó là bộ dương rùm nê chìa xung cung chìa bà tê mối sạch thạ bàn bò ruột nâng cư chìa sạch thạ bàn tầm nàng nà bà dương trong pra vi đàm bây đọc rai bà nhà bà tê bò dương ô thò chôn đàn tao bà bây ấy dâng hân nà dương bàn ai thật thơ ấy tam chặt bàn tê lúc tái sạch thạ bàn nâng chìa nẹ chênh mục nhưng bà nhà nơi trong thạ ta bộ dương miên vị thê giang mạch đàm bây cực rồng sạch thạ bàn bò bộ dương đàm bây pra sạch thạ bàn bò bộ dương ta dương miên vị thế giang mạch đảm bấy thần niên tục chất thạ kê đai một trầy tầng ổn năng lang can cam này theo dương ách phá của kê bạn đu dương nông tè mùi nhá đôi thà dương chìa tè cô nhá ưu hóa bình chìa tè cô xô rô mày à tè cô chì mỗi miên mình nơi mục kê căn xài dương căn xài đấy còn là mùi côi mục ta bằng dương căn xài đấy nó không cho lo mềm dương côi bởi lên tay à tè cô chì tầng ổn nìa à mục côi căn xài ưu thò mà ná vì nơi lưu dương kê kì vô thành chẳng nghe ao cùi bốc đập bể bụi dưới cái thằng này đường on nó cùi to to lên tới hàng nào cái bạ tên cùi cào gì tới bắn căn sai đại đập bể giống khơi thắp bom sau rồi dương nhẹ dương chọn bò tần á mà tệ phía trên đó bò tần á miền nhẹ sai bắn dương căn đại ta dương miền về thì bảy bách đạm bấy bằng qua bằng chia từ thả bàn bò bụi dưới nó ao từ tam chặt bò bụi dưới đô để dương nâng cùi lừa tay căn sai chọn nghị tần á có bán nữa à bán hà nó trên dây kia trả nè này gì kia tăng bị bắt đầu ca chô rùm này vô bài bắt đầu tăng bị ca bằng ca cái nạ bạ nâng trời chọn xa mà chất chọn cái nạ cả mà ca
nơi không cần bạn đang nhắm mày cắt đại cắt còm này mày hôi cùng ao làm can cam này từ bao giây ta làm can này từ bao giây dân sâu thực đây một là cái na có đôi cái na dân vì mình chào ai tế na dân sâu dân bị chọn này nha dân ban thì dân từ giây tăng vì muốn bỏ chân học này à thưa mình trong giây tiết pro bản giây tiết châu bờ thiên bọt châu châu chấm nói mùi tiết việt từ nghỉ giây đường quay tích hay việt lục màu vì dân việt phạt bị phơi trong tục chấm nói nước bộ sài lời biệt cao cho và tại nơi không ngày nữa tham sôm dây tập năng sẵn để sôm dây trầm dây thả nhung rục nếu tờ vô thảm nai chìa quấy hơi về để dương tờ ca prà nai cứ dương prà tam để thả ban bọc của dương bộ kê chuột một đời sầy chuột mọi dương không được ấy là và tại bánh hà nơi trong tham nơi không về đang nhung sụp luôn ai riêng luôn tờ tham mà mình đã làm gì ta bộ dương prà ban được nơi và dân bàn lộp sau nông chất tháng prà toàn bàn phóng cực cực anh đang prà mạch phóng anh ông tờ mà cực cù như xa thầm mày ta dương miên vị thế bạch mạch đạm bấy tròn sẽ thả bán bao dương hay dương ai trả phụ thì bán chẳng hạn là nó tăng dây nghiệm mà bạch thiệt à lấy chứ nhóm ở đây xa nhóm việc mình đẹp thiệt còn ai chỗ bán này mà xong và cho nó chắc tụi nhóm chỗ mà đông này nhóm à lấy xong rồi việc mình mà đủ thiệt xong rồi con và đại cho con xong rồi cả bộ sài tại tầng thần năng phát hiện bắt có đôi chì thần năng tết sân nãy được gọi là xem xinh chắc là bánh to tết nít xong cụm chơi lục phu chẳng đi lục phu bánh to tất cả bộ sài và thiên là bỏ dương cụm chơi lục phu chúng mình số lục phu ai lưu xong lên thì nhóm bạn là lục phu người đi sẽ vào thứ sáu lớp chất lăng quay nói lưu tất mọi lưu cha lưu vậy lấy châu bán nó nâng mùi cha châu bán lục bụng bây giờ xong chia sẻ xong mà phải tốt bây giờ bỏ để bàn chỗ mất đại sản tại nước hàng khi nhóm bảo sĩ và internet đó hơi bia chân bánh hà mình đang có việc ạ ô lê xa ấy về tới việc đạch về đạch chứ hay chung bàn bạp tục dì môn ấy từ kháng mùi xin rộp nguồn bờ xôn kia khăn ông cảnh này chung đạch bạch hay còn bạch bạch chạy đây chùn cầm thì từ lúc ôn đềm lòng từ hay khăn ông cảnh này mùi tiết bờ khăn ông cảnh này về tới mình lứ có mình chăm bạch xua thả lúc bú là mình vậy đây từ bạch chùn cầm thì từ đềm lòng cái nhóm còn đang ngày nay đối thật à cả thiết giang mà chính là trong xin liếm nữa xin vào đại hội anh em bắt toàn tích địa trong tình ở trong làm bảo đảm viêm toàn bàn chọc tế mà lúc hôm nay dương bay chạy sắp ngày đi trên trên dịp bay hết tìm muối vây để chạp đi hà sắp mùi lần tới để còn ở trái đi mình tới đoàn thả bị ba rồi ở trái đi ở đây chạy ca nó mọi chờ nó cứ quạt từ khang cản sơ tục hàng bồn hàng bạp hàng thua hàng a bọc quạt chẳng từ nắng mà bay bọc quạt từ đôi chân này hơi bắt đầu bị bệnh chọc ông pia chìm vô bay rồi còn bắt đầu bị chọc ông pia trái cà nghiêm trái đất cả quạt bàn bọ bong cho đường vô bay từ mà này chẳng nắng sầm lạp lục ta lục dê dừng dê tha lục ta lục dê cho chập ayu pi hà sập làm lần tới nữa đó mà bắp hết tiệt nú bắp hết mà đôi chân tung vì cái đá chỉ vì đại kết âm pi ca sắc xa vì đại kết âm pi rừng bờ tây chiết núng bài chỉ thưa tổ chô rôn thưa nhiều bài nó bị khá tốt có tôi chỉ ngục ngô có tôi chỉ bạc căn bộ nhân tư và bạn nó mà lúc mai dương hay quy mơ bằng năm kia nè hay à chẳng nói để dương mơ bằng năm kia nó ngay bờ tây chiết dương đây bị chụp cùm hòn rải đó là bị chụp cùm hòn rải thì bị nhấc nhọp bị khi mà chẳng non tới mà chẳng non nó bị bật cao ở chật bọc khi mà chơi để chọn sắc xa sau kia và vật ra nó thay bật được khi mình bàn liền ấy cùng cô chỉ mình đứt chỉ bản nhà bật rồi bản nhà màu bên này cái đó ấy nè việc chơi thật bản đa chật khi mà chọn ta sau chơi ta hết ấy ban chia để vô bài hôm nay dương tăng tiền tây từ cao mau để chơi bật tê mùi khăng để dương thọ đã uất prap kê pui hôm nay pui nhà sung kềm pui nhà chấm băng hay cho lâu nó mới bàn bật tê hôm nay dương bị thẹn đo cả mặt nâng đó là bây chúng ta ca sắc xa sau trên bò dưỡng như tiệm tương tới khơi những vầy đó bò mà nụ tầng bay bập hệt năng tìm mối cứ cả này anh chẳng là thì tới lên kết ẩm biển dụ bài bỏ bằng cả thường dụ bài bỏ bằng bị cả kết dụ bài từ rương tới cả bạp bôn thỏa nóng mà bài từ nóng dương thay chá có từ gần vầy nóng á từ nóng
ai nhìn tung nó mà ba là họ mà thôi vô bay ba là một căn cả nã bạn vô bay bên cất tập bị bật cây kia vô tập bạn này là o vô tập bạn nuôi là o anh chẳng tới biết đôi chia biết đôi chia bao phơi ôi bò là tê đại kỳ miền cầm rong ca khăn ông ca lép tập bạn vô bật tê không ai dương rồi có kỳ miền cầm rong năng chi chuan dương đạn nàn cùng lời dương ấy tăng bia tê cho ca mỗi dương miền cất tập bay phải cho bò nữa nè dương cất tha sát than là phía bom nuốt không ai dương phải chi mình miền tập tập lần nữa sao ca lần tê vì pro riêng từ ao nâng cao bật bóng từ đây dương vì khét hà sập buồn khét là hồn mà đo xong mà thấy khét nâng mến mến ba chữ bon như đã thưa đấy cứ riêng ở đây từ cao chỉ đã thưa hay khi ông vô thạc ca để khi ông sắc xa sau khi được bọn giặc máy khi ông mưa khơi thầm một nước khăm ai dưới nước bị cao là gần pi sập máy cao nó cứ tam là biết từng năng thì bây giờ dụ vây nó nhầm bay chạy bom bồn bay chạy bầm ăn bập hết cọ bay chạy cho bàn tay khi ông sập qua mưa khơi bay bập hết nó dụ vây dụ cầm chặt từ bị đập trầm đập một mũi cho khổm nâng lên cất ấy cất thì bị rung sờ bay cất thì bị rung phắc xi mình dương mình lên thay thật mấy chứ na xong bay ta mình nước cha cha cái đó có rung xong nên là bây giờ cũng cất để dụ vây cất thì bị rung trong xong bay thế này vây cái đó vây dùng tung nó cái đó để miền cận nặng bạn nhiều bay miền ở đây này nên nhà ca nhiều bay hết biết rồi có nơi ta bị rung phắc xi nữa cứ ba băng chờ đàn này ông biết nó không chìm cúp thì muốn nên lấy thay ca thu cô nhiều bay mình chỉ ba lo xong ngay đành dây bị tra tiện xong ngay mình đang đặt cái nạ bạc bị chăng nhưng nó bị chăng rồi thà bị bắt được bị chăng là bỏ thì đòi chăng á tùm rung đây mình phân bọc nó muối để thôi hôm nay dương bị nhiệt luôn ấy nhá hai cái nông là tây là cá khi ông cái thà đôi cá cần bọc nhầm chăng nét đại lang mà bị chăng nó mình đang bị chăng cô này vô bay rồi bỏ rồi thà bị bắt để mưa tao khơi thà bị miên tùm đồ từ nơi bỏ thì có bị chăng bỏ thì đó là chuẩn bị mình chỉ bắt hai đại cá ở miền bị bắt không sập mai dương lén lư pu như vậy đấy lén lụp lư thôi mà đang lụp lén đấy đạt bạt bạt đời xa tu sập pu về lột rồi lột bên nhỉ cái đằng lột chỉ một chỉ bao chân pu khai giờ ở lư pu như vậy nè ở lớn trong chỗ đó là bờ thiên là bọt tại đoàn tới ngày ní bờ thiên là bọt bao dương cứ ca đua rồi lôm này bọt mai cả hòm cả bị sập đàm muốn nó dương dương pi ca là ca nằm nai này pu mai cả hòm miền này thay về chỗ ca nằm nai trong ngày đập bờ mê sa chín năm một con bộ rồi chật sập ram co bàn tay ca đua rồi lôm bọ กรมขมายกับหอมนกือนกนงไงผมเปิลแมกราชนำมาป้อนผมบูร้อยจะสมบูรณ์โดยฉะนั้นให้ยังมือเคยทาบบประหารจิตรันได้ทั่วเอาระบบขมายกับหอมดูลุ่มนุ๊กยื่นมันอายอย่างยิ่งดั่งก้อนมันตกตัวเลยประเทศเวียดนามมวยทาเลิกตัวมาไวหรือก็กรมปุบโปียนั่งตัวประกาศเจ้าหน้าปีธนูจะมวยนั่งประเทศเวียดนามแต่เมียนกาความปีปีประเทศเวียดนามแต่ยื่นอัดยิ่งปีบบประหารตัวน้องเลยยื่นยิ่งอัมปีกับการตีขนมระบบขมายกับหอมครูนไอ้วิ่งได้ยิบบุพเพสารวันถือไอ้ขมายกับหอมจันจันสังเครียมไอ้ขมายกับหอมนั่งก็บัดบองหรือลุ่มหรือเลี้ยนราชนาวันบกครูนไอ้เนื้อเปียนากรดเมาหนึ่งตีมวยยังมือจับปีชนะมาปอนรบูเลยจะสมเปิลเนื้อเปียนสลดซอก็ต่างหายอันติเพียบครูนไอ้ถักกวาดจิ้มเมย์ดักน้อมปะกลุ่มอันนี้ขมายนั่งคือกวาดเมียนบัดจมวยในเวียดนามนั่งกันในคลังหลังให้วิบัดนั่งให้มันเป็นการล้างเติบแต่ชนะมาปอนรบูเลยจะสมเปิลเนื้อเปียนกวาดต่างหายอันติเพียบครูนไอ้ยันนะบางปูนะคือเวียนมีบาดการลังตั้งปีชนะมาป้อนผมบูรณาจะสปรามมาไม่เหนือไปได้จับดามบ้านำนายกันเป็นได้ให้ขมายกับหอมคืออัตโนจอจ้าจิมุยนามเย็นน้ำก็มันปรุงจอจ้าจิมุยขมายกับหอมติดตรงเกินปรุงแดงตึ๊บปรุงแดงปุ๊บปีพุทธได้สำเร็จปัญหาปีได้เลือกโยมจอจ้าด้วยมันเติมเสียตีมุ้ยข้างเย็นน้ำเตรียมที่อ้อยบักขมการในจอจ้าผมได้ตึ๊บคือเตี้ยโตขนาดกระดูกปีเย่ดิฉันให้เวียนบาดเนี่ยการลังมาตั้งปีน้องมาลงมามวยจอบานแผ่นที่ได้ดัดตำกอลดกนององการสับชีเจ็ดของชั้นมาป้อนผมบัวโรยหาสบุญมวยเตี้ยจังบานแผ่นที่ได้กู้ดอยกับนุ่งปรีเย่ของชั้นมาป้อนบัวโรยใส่สบุญจะไปข้อเนี้ยได้ละเปลี่ยนไปข้อเนี้ยการเตอร์เซียสังเครียมทัวไอ้ขมายกับหอมเปลี่ยนต้องไวโยก็เยอะเหมือนไวโยก็สลายไวโยก็ตรอลไวโยอะไรเนี่ยก็ต่างโยไอ้หนุ่มเป็นใหญ่วันใดจังก้อยได้ตะบานเวียดนามไวโยก็คือเป็นใหญ่อันนั้นยังการปีไอการปีอัมพีกาได้ขมายกับหอมมันเมียนกาโปร่งเปลี่ยนเนื้อเตี่ยตรงตัวนกาจ่อจ่าตามกับนุ๊กปีนั่งบาขนองการในโปร่งเปลี่ยนเนื้อตามอนุสารณะยกย่องของชนะมาป้อนผมบัวไรใส่สมบูรณ์เมียนในถักขมายกับหอมหรือก็ปฏิกรรมบุชีพลุนไอ้ถึงบัดบังแดนในระบบลุนไอ้เนื้อขนองชนะมาป้อนผมบัวไรใส่สมบูรณ์ในปางการเอาหนึ่งคือบัดบังไอ้ได้สไบบัวได้แต่บาขนองการในกาตมกอลไอกระสายยุงในขนมชนะมาป้อนบุรีฮาสบูนในขนมสันสันในขนมเลือกแก่นั้นยืมมือเคยทาขมายืมเตรียมเงินซื้อของกาเตรียมเตียโยตุใดกรรมจิโกมาเว้นยิ่งจำนวนบุญแค่ปีก็ตามบริณนำระบบบาตองดวงนะในอันนั้นให้ยืม
tôi khơi đại pin nắng không crom khmer cả hòm mà crom nó không sao mai cả nó đại mình toàn ban cầm nãy giờ miền kiều sầm phòn miền sơn cha miền trường cang ấy nắng chỉ mui nắng hồ nằm hồ dân ấy đại nam nè thưa nhát đăng ca giáp chỉ chỉ nữa nhát đăng ca UNESCO đầm bay đầm bay ở sơn anh ha tây cam chỉ cổ mà nó hiệu quả là gì cho không là tây là ca là mạnh tây chứ nát dương mình dương không phải chỉ bao ca nó không sao mai khmer cả hòm cầm nãy nhưng miền này thà cầm khmer cả hòm thôn anh nơi thì cho lời cô ca panty nơi không sản lắc thay mình tây ca panty không sản lắc giá chỉ panty đại ban cù lao nơi không sao mai năm mà con bầm buồn rồi sai thằng buồn đại cù tơ hai việc bắt nơi co tra việc bắt co tơ lai việc bắt tiếng khét bầm buồn bao dương đại từ bà đang cắt ao nhau đôi chân này cầm nút phim dễ chỉ cầm nút mũi đại cù lao đòi tê sang ba phần trăm và tê cầm chỉ dương cứ lỗ phim dễ đại thôi bắt bằng đại này khmer dương không sao mai cả đâu vì bạn cả lần này tăng bị năm chết trăm mà mấy việc mình cả tăng bị năm mà đòi chết sập tê nơi tê đại chân chập đam kiếp sừng cọt ai khmer gom bậc hai ạt tiệp luôn anh nơi năm chết sập bơm lắng nâng hơi đại vị bắt việc cần để cả lần nơi tê đại Việt Nam sầm lần mười khuyên thạc khmer gom tê nâng lấy làm chia luôn này khmer gom bằng cả từ chỉ bắt cùng mình đi khmer miền này thà bằng bắt cho nơi bắt cùng mình đi đầu chân tụm rung ni bong bon tu kan cha na khun aing pi tbong la ke ta pa ko mi ru chang ye dai tha kampuchea vietnam lao khong tmrong tae muay dambei ay prachang chmuoy nang ananikum barang ko pontae pa nu ban khlai mo chea pa vichichon pariwat khmae khong chnam 1951 chong kraoy pol pol khluon aing ban thoe samaj thmey khong chnam 76 dambei ay kamnat chmuoh pa thmey keu pa komunis khmae dai mon yok pa komunis kampuchea nang mon yok tmrong nei ka krup krong tam labiep bop vietnam ba san khong kanai dak tha pa vichichon pariwat khmae mien nei tha pa nang keu ru khong krom amnai vietnam đôi chân này ta đồ bạc thay đôi chân mua bạc thay nâng việt thừa cái cá nên bị bắt hàng này nhổ bay chỉ mua Việt Nam tăng một p đồng mỏ có bàn tay sầm sầm mấy bằng vốn á toàn miền tu ấy từ gì thống này đôi khi trong dây bị sao bà đàm môn Việt Nam mình toàn miền p trong ca mà thừa cái cá đang để tí muối Việt Nam đâu có phong tế miền p bị liệt sầm đạp liệt trong nơi Việt Nam có tàu bông đã bắc luôn có phong tế plát đô mê được non nơi Việt Nam có tàu bông có phong là liệt trong ra chân là sầm phong nơi Việt Nam được phong đôi chân này hai ở miền p ná mỏ chua chỉ mua mai có hòm thì còn tại p nông mai có ông vay cho được cọ na chẳng tới bị khai mà khai còn nó vay thoi với bây giờ cả cục công lực cọ năng bình rum đen cung chẳng được kia Việt Nam vay cho tay nên chẳng tới vay bọ mà mình Việt Nam vay cho được không à đây khai ang ang giang vay trên mà mình chẳng tới ắt tuân bờ cầm lang toa chỉ trung tây thông tề té năm chân sập bờ khai cả nhà nó ở bên để chân kịp sừng cọt bột bột ở bên trên áp tiếp luôn anh thay chỉ mê đặc non bạc cùng đi khmer cứ miền bị Việt kia bị Việt kia cứ bị Việt lúc bị Việt cả là làm pí pí môi xã hội Soviet miền bị Việt chỉ môi chân chân có miền bị Việt chỉ mùi Việt Nam đôi chân này hai trăm bách bởi tế cùng mình đi thằng ổn thằng xoay như nó côn chân rồi bắt luôn mùi cá bởi tu xa rai khiến nơi đèn dùm một chân thằng bốn kẹt trong tôi đang cóc mạch luôn đèn cho cùng đèn chỉ mùi Việt Nam hình chân nắng vì Việt này cả lãng phương ôi à nà này cũng thằng bây nó xoay như nó côn chân rồi bắt luôn hay đây bàn dùm bà bì à nà này cũng bạn này đã bởi tế khmer dân bởi nông vừa rút gồm nái chân hay đang Việt Nam hay đang Sô Việt đôi chân này hơi bởi tế bây nâng kì mình trâu khía kì trâu xoay rô côn chân đầm bây ca bởi em nái bởi kì chăm bách chân trâu thật đạo bằng tục thật khmer gồm hôm trâu kì rưu mùi nát chìa mê khlâu rồi bọc luôn ca xâm rai chân bởi chân cứ vô ca xâm rai chân bởi khmer gồm cứ vô bởi tế chân dù bởi tế chân cứ chìa nẹ cực rộng nó bị rời khó nón đôi chân này hơi bàn chìa xin lùa bọn bọn mưu còn xế tham miên sờ ứng co xì hơi dù tử na mà dùm oi bị chìa chôn xí chân dân khơi bị chất sập phẩm phẩm máu đâm chông chất phẩm mùi chất phẩm phẩm lý miên đây thà khmai có hôm trời ca sâu chỉ cho nằm bây dù tự đô dô dân hò chùm băng đô dô ở vốt dô mối tụp tố đang được lúa nó ngay nam mới nâng cao sừng kìm dù Việt Nam này hay Việt Nam bây nó còn một tuần miên cầm lăng tuột na thôm là mấy vay chồ ở không được tiền mày đây còn là vay mà prau nó bận ở đây được trong luôn này đứng khơi vay chồ này vay chồ mà còn cái đang chân tới kia bị chia chôn tới khác bị chia chôn khác của rốt tới tam những mục tiêu gì bọc mày có hòm nắng là cả bậc cao anti phep rồi bọc luôn nó hay đây thưa ơi ở mày có hòm nâng Việt Nam miền tầm đoạt này tìm mũi còn tại đô mọc bị bắt cùng đi mày nâng Việt Nam bàn mưa khơi thác mày có hòm bị chia lên bàn này tại bậc nông cả này nơi mua chỉ bạc bị chia chôn bạc vật này miền này thà bạc bị chia chôn bạc vật máy cứ chia bạn mua đây Việt Nam bán bằng cả lần hơi pe nắng ở bang phố chỉ nói chỉ pi để cao bị Việt khăn nên đến cứ ca thưa vì sốt cam vì sốt cam rồi bỏ bạn cùng mình đi khăm ai tiệt tuồng tôi nâng cam mà bị bán mà chỉ luôn đây là ruột crom kẻ hậu thả ông nai ca cứu crom bảo Việt Nam bịa tay đặc cá chẳng chưa bộc hết bản đà ở Pens Van bản đà ở Chan Si nằm nơi rốt từ sốt cào rốt từ Việt Nam ở từ hơi cam mà bị bán mà chỉ luôn đây
khmer cơ hòm luôn ai chọt tha chi khbal yuon khluon khmer trâu ban ke samlap a nung đưa khom nhiy bi sapada mun chăng na sapada mun nhom ban nhiy hay tẹt tuong te nung ka thư visotakam mien nei tha mun tuk chat puok a đeng pa bichi chon parivat khmer nung đưa chi nong suon ai nung kwat trâu rong kruh doy chuap kuk neu nung tua slai hun nim ai nung trâu ban ke chap yom dak kuk tua slai coi thuôn chu chết này xả ran này nó trở bằng cái chập mò trong cái rói nè đại long phật ba qua môn cái rói kia bấm phật nó cứ tận long pi năng miền này ta rồi nhâm hay năng ở đây sau phơm năng thử ba qua khang chừng khi nó không chăn mà quan được bộ đấy chặt sập bẫy thì sắp cắm trong khối bấm phật chăn chặt sập bẫy cứ khá thử bằng sắp tắc cùng đi khai hòm cứ tận thương mất ao khuôn bên tay cầm lăng mình nói đại nhân phiền sọc trong chỉ một lần chẳng lẽ na đây mình sọc chỉ mới mình nô cung bị chia được bọc luôn lẽ na đây mình chọc chôn nó làm na giờ bọc luôn lẽ na đây luôn mới khơi thác bia chia mình nô đây mình quan tro luôn cứ thử ban kia cầm chặt chọn cá thứ bị sốt cam nó không chăn mà quan thủ bộ đấy chặt sập bẫy đi bia thứ ở miền phật ba quan nhàng khang thử lời bị chia chôn khai hòm dưỡng tim mũi nè đã đằng ấy thử sập từ tam đại đôi chia làm bòn bia giọt chẳng pi để cái chặt ruồi nhầm máu miền này thà bong ôn côn chào bong ruồi nhầm được ông thử mau tam được ông mình trâm tại bong ôn côn chào cam ma phi ba đại ru cầm nai quan nó đôi trâu cái bong sầm an được ông bong ôn pịa thà bong sầm an được không sầm mai cả tây mai hòm cái prau pịa bong sầm an có bờ tây dương dễ chấm nó vừa quay chào vừa thử sập chào đó trong cái rối sau phim khuôn ấy nơi tại mình tục chật nơi tại miền cầm nết kết tha quát mình miền chỉ mình lúc bật bạc quát trong mà chụp bồi phố đó bằng phố tam ai cả xa đó bỏ đi cái chăn lửa đại dịch xế nó quát chi dìm bạc lan dịp bạc đầm bay màu thị trông thông bình nó quát trong và chạy ra bồi phố thật quát mình miền chỉ mình lúc bật bạc bạc thì ca để quát bà rai chê không chân nằm mà quát bà mua rồi chạy bay đông chân nằm nơi thật cầm lắng nó bỏ Việt Nam bị chân đoàn con cho bà con ai tụt tôn bán á có bàn tay khang ở đây bạc của mình đi khmer nít cái chặt tục thà ca bà rai chê rồi bỏ ở đây sau phấm miền này thật sau phấm mình chỉ dìm tục tôn cho mùi Việt Nam cứ đọc tọa thoi rồi còn miền cầm rôn ca nâng rốt tục bưng Việt Nam ấy chẳng đó à nâng hay trong khối tới ca để quát nơi tầm miền chìm lưu chất thật bồn bốt nơi thì chưa quát trong khối mà đọc bình bố quát thật bánh xâm lạp luôn ai đời xa tại con tọa bà xuân xên là quát quát cho chúng mình chẳng đó anh ấy cứ chia ai cái sai dùng rồi bỏ David Chandler để bàn là xây tục máu tiện tuồng từ nâng ca thư bị sốt cảm trong khối nữa trong khi đó dương mưa khuyên thà miền tây cầm ma bị bà cầm ai cả hòm bà man rút để rút rút luôn từ ở tây Việt Nam nằm bay ấy rút từ nâng bà tam dùng ai cái sa bà rock lang cầm bị chia ai cái sa để xây đòi chuẩn bỏ tây tiện tuồng từ nâng bà bót bà sầm đánh vũ đoàn trời hồn sáng rút từ nâng miền cầm rồng ថារត់ទៅជួយដើម្បីមកវាយខ្មែរក្រហមវិញមានន័យថារត់គាត់តិចដើម្បីយកឲ្យជីវិតទៅពីព្រោះពេលនោះកងទ័ពរបស់ពួកគាត់នឹងដូចជាស៊ីមជាសុទ្ធដូចជាអុកបញ្ឈឿនសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីសពថ្ងៃហ្នឹងលោកនៅក្នុងព្រៃខ្លាំងពេកទៅវាអត់មានអាហារហូបឬក៏អត់មានគ្រាប់កភ្លើងបាញ់តទល់ជាមួយខ្មែរក្រហមទីបំផុតត្រូវតែបញ្ចាំចិត្តធ្វើរាមិចដើម្បីរត់គេចខ្លួនយកឲ្យរួចជីវិតផងហើយនឹងស្មើនឹងទៅកេនទ័ពកេនកម្លាំងអីផងអញ្ចឹងណាដូច្នេះចាំបាច់ពួកគាត់ទាំងអស់ហ្នឹងនៅក្នុងតំបន់បូព៌ាត្រូវតែរត់ទៅវៀតណាមជាសារវ័នចុងក្រោយពេលទៅដល់វៀតណាមហើយសំបីតែសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រវត្តិរបស់លោកត្រូវបានវៀតណាមចាប់ដាក់គុក3ខែមានន័យថាគេអត់ទុកចិត្តទេគេអាចចោទថាជាអ្នកដែលមកយកកាយខ្មែរក្រហមអញ្ចឹងដល់ពេលគេដាក់គុក3 4ខែហើយគេមើលទៅឃើញចំហថាក្រុមទាំងអស់នេះក្រុមខ្មែរក្រហមដែលរត់មកវៀតណាមគឺជាជនរងគ្រោះពិតប្រាកដអញ្ចឹងបានគេបញ្ចេញពីគុកមកបានប្រមូលផ្ដុំគ្នាទៅក្នុងតំបន់មួយនៅក្នុងខេត្តកាជិះហៀងស្រុកស្នួលហ្នឹងបង្កើតឲ្យមានចលនាចលនាបង្កើតក្នុងថ្ងៃទីគឺជារណសិរ្សសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិរួចហើយគេទៅប្រមូលកម្មាភិបាលខ្មែរក្រហមដែលជាអតីតដូចជាចាន់ស៊ីប៉ែនសវណ្ណអុកប៊ុនឈឿនយុសប៉ោអីហ្នឹងជាមួយសម្ដេចរដ្ឋមន្ត្រីលោកជាសុតលោកជាស៊ីមលោកហេងសំរិនហ្នឹងឲ្យមកជួបជុំគ្នាហើយខ្ញុំសូមអធិស្ឋានផងដល់ខ្ញុំមិនបានរាប់ឈ្មោះអស់លោកទាំងអស់កុំឲ្យមានការអត់ចិត្តអីដោយសារមិនបានរាប់ឈ្មោះរណសិរ្សសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិនឹងចាំមិនអស់ចឹងហើយប្រមូលអស់លោកទាំងអស់ហ្នឹងមកជុំគ្នាហើយបានវៀតណាមលើកបន្ទប់យើងប្រើពាក្យលើកបន្ទប់ចុះគឺបង្កើតឲ្យមានរដ្ឋាភិបាលបណ្ដោះអាសន្នមួយមុននឹងគេចាប់ផ្ដើមចរចាជាមួយប៉ុលពតជាលើកចុងក្រោយបើក្នុងករណីគេចរចាលើកចុងក្រោយក្នុងឆ្នាំ78ហ្នឹងมันបានសម្រេចទេមានន័យថាវៀតណាមបានរៀបគម្រោងការមួយដើម្បីឧបត្ថម្ភគាំពារឲ្យក្រមសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតកម្ពុជាយើងនិយាយចឹងចុះថាអញ្ចឹងណាពួកអីក្រមគឺក្នុងកម្រោការគឺទៅបង្កើតទៅជារបបសាធារណរដ្ឋប្រជាជាតិកម្ពុជាក៏ប៉ុន្តែដល់នោះនៅជារណសិរ្សសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិទៀតក្នុងគោលដៅរបស់វៀតណាមមានការគាំពារក្រមសាក្រមរណសិរ្សសាមគ្គីសង្គ្រោះជាតិនោះគឺក្នុងកម្រោការមិនមែនវាយយកគ្រប់គ្រងប្រទេសខ្មែរទេមានន័យថាគេគ្រាន់តែវាយដើម្បីគ្រប់គ្រងតែដីខ្លះៗនៅប៉ែកខាងកើតនៃទន្លេមេគង្គអញ្ចឹង
bạn này thật bởi chân nhạc bản ná cứ dọa đàn đấy nâng ôi krom xa thiên ạ krom rạ xe xàm kì xa chiến nâng cứ đặt cho chương nâng cái lấy nâng có bản tay chỉ chạy đòn dường dây bịa chỉ chạy đòn cho tì mùi dường dây bày bồn chân nói cho nà tì mùi đây xa krom khám ai gọi hôm khuôn ánh cả thơ vì sọt cầm đâu cầm lăng tuộp rồi bọc luôn nâng việc sọt xoài hai tuộp để khăn trên kế miên để tuộp khăn nê ở đây nâng bồ bìa đòi bồ bìa bà ra chê bì cả thơ vì sọt cầm hỏi bạc tuộp hơi từ bàn kia sầm lấp chứ đó chẳng ấy toa mày có miên là không ở bạc cùng mình đi luôn ấy nó miên tại toa cái nào mà chăm bạc mũi hơi nó con làm nắng mò bị khang ở đây kia gió con mình sầm miên chứ đó khang cái toa bụi đây đi à nó tìm mùi tì pí miên này tha hôm nay có hôm luôn ấy bàn para chơi nâu lơ cha anh ra chơi đối với này hai anh em bắt tay na quan bia đi hôm nay có hôm bị đua tam ca sa được phép được bỏ ở chôn rong cua để bàn rốt kịch luôn từ ở bắt tay cầu đối với bắt tay americang từ hàng ông lê từ hàng ấy cái bàn vừa bắt ở thành bài tiệt trong từ nông ca thư viện sự cam giang thông là không bắt tay hôm nay những nông ca sập bật bong chỉ vượt một nô hôm nay nông tự đây hôm nay nắng đại thưa ơi miền tây bắt tay chân đi để quan tru là bỏ hôm nay có hôm cầu bị nô cứ kì như cho mấy cái đánh ơi ơi hôm nay có ai cầu lựa chọn ra chuyện anh nắng nè bà ra chơi thông những cái cứ bà ra chơi nước nông cha ra chuyện đừng hỏi đại thưa ơi trong hồi tứ về đại cha bà làm thư sừng kềm máu ngay bẩm bơm mẹ cả ra mà quan buồn rồi chết sầm buồn nước nông cô đau rồi bỏ con pol thông tiếng mà thằng đập con pol để nom chôm không sọc mai riêng chỉ mùi những con toa rồi bỏ là xe xàm kỳ sự chiến nghiên công nông can ngay châu công ty công nông bình có bàn tay đại sao để chạy đón quốc mai gom bà chạy lươn bê tì bằng phốt kỳ bán rôl chôl mọc đo tì công nông bình nông ngay bằng phân mẹ cả ra cho nam mà còn bằng bố rồi chết sắp bố năng có miên bộ phải chỉ chẳng đại ca lăng đại chương bằng bàn thư ca thả thịt bái hay chung có con thể lực chẳng nói trua trua tiệt tôn tôn ca đồ lũng nâng miền phải dịp bằng phân năng phải dịp ai miền chẳng được tiết xâm lập nhạc sắc xa sao chiêu số meta sắc xa sau khi bản thêm từ tiết cái lục trong miền chợ và hồng không cả bỏ sai nữa thà thì bái hơi chấm pu ở bom ôn từng ở đại miền chấm này đằng nó cua công để lẹ cua công để chăm nơi để chặt chấm nói sau này ấy cua để làng mới chui dương về như dương bỏ sai tiệt trường cho nên nhiều bài được bập bê chia dương năng hỏi côn chào dương bàn qua bàn đằng ông people vẫn sai bị lớn hai dương co cùng ông quy mưu ông nào dương chui thì tới thưa mạch dương nó vừa sập tạc cò rồi được kia thì cùng mưu nghe đạc cò rồi kia nó cùng ông nhà miền cây vay làm lại và thèm tiết thả đi cò mưu nghe đạc cò này anh chuan cò đạc cò này anh nhá nàng ngay cả đua rồi lúc này được bao mai của họ miền miền phẩm ăn chỉ nói những tam phật đọc mà thầy sam sắp chỉ nói cho bây dương ở thà thì bài hồ đó đọc mà thầy mau ở bên ở đây tờ thư sẽ kha sa la tại vừa sau là thầy vô pe là tầm đọc ti về làm đọc ti mà dễ lực để chỉ nói tu tu mà bàn anh xong mình chập tại cái này xong chun cầm thì từ khang này làm luôn ចា៎នាងខ្ញុំសូមអរគុណលោកពូសម្រាប់ការបកស្រាយទៅលើប្រធានបទរបស់យើងអញ្ចឹងម៉ោងរបស់យើងគឺទៅតែ9:20មក២បួននាទីទេអញ្ចឹងនាងខ្ញុំសូមនិមន្តភិរៈបន្តតទៅបដិជនទៅបដិជនមានអ្វីតទៅលើប្រធានបទក៏ដូចជាមានអ្វីបន្ថែមតទៅទៅនឹងប្រធានបទរបស់យើងទេក៏ដោយសារតែម៉ោងដល់យើងចាប់ផ្ដើមបន្តទៅវគ្គទី2ដែលជាវគ្គសំណួរចម្លើយអញ្ចឹងនាងខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតថាប្រសិនបើគណៈកម្មការគ្រប់ប្រអង្គបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមានសំណួរតទៅទៅនឹងការសាកសួរប្រវត្តិសាស្ត្រក៏ដូចជាប្រធានបទរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះអាចសរសេរទម្លាក់នៅក្នុងឆាតបានអញ្ចឹងសូមនិមន្តបដិជនតទៅមានអ្វីបន្ថែមទៅលើប្រធានបទខ្ញុំកណ្ណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលោកចាស់គ្រប់ព្រះអង្គម្ដងទៀតសម្រាប់ប៉ខ្ញុំសាជាថ្មីជាខាងដើមមិញនេះអាត្មាភាពបាននិយាយអំពីអំណាចពីរប្រភេទទីមួយអំណាចរូបវ័នបុគ្គលគឺពួកយើងជាបុគ្គលធម្មតាធម្មតាដែលមិនមែនជាស្ថាប័នបរដ្ឋមិនមែនជាមន្ត្រីធ្វើការឲ្យស្ថាប័នបរដ្ឋទេអំណាចដែលយើងប្រើទៅដើម្បីឲ្យសិទ្ធិរបស់យើងបានសម្រេចហ្នឹងហើយឈ្មោះថាអំណាចរូបវ័នបុគ្គលឧទាហរណ៍យើងប្រើកម្លាំងបាយយើងត្រូវការការពារជីវិតយើងយើងប្រើទ្រព្យដោះស្រាយបញ្ហាយើងប្រើគុណធម៌យើងប្រើយុទ្ធវិធីយើងប្រើយុទ្ធសាស្ត្រតាមពិតទៅពីថាអំណាចមិនមែនសំដៅយកតែផ្នែកខាងល្អណាកាលណាយើងប្រើវាខុសក៏វាខុសកាលណាយើងប្រើវាត្រូវក៏វាត្រូវសូម្បីតែល្បិចកិច្ចកលដែលពួកបរទេសសពថ្ងៃគេខំប្រឹងរៀនណាខ្មែរយើងមានទេខ្លះពួកខ្មែរយើងកាន់ពុទ្ធសាសនាមានទេខ្លះគិតថាអញ្ចឹងអញ្ចឹងវាមិនគួររៀនទេវិធីប៉ែងជើងមនុស្សខូចវិធីកម្ចាត់មនុស្សខូចវិធីយកឈ្នះសត្រូវវិធីយកគេហៅយុទ្ធសាស្ត្រអីក្របសង្កត់ដើម100ជំហានមុនហ្នឹងបរទេសគេរៀនព
Rồi cái kết tha cái trở ra với đám bay sang và giáo đó là cái bọc kì. Cái này dưỡng chỉ bốn đất xa từ nước mà dưỡng bị chân kết tha anh chẳng chẳng vì mình xóm cụ ý đến sâu tiếp của dưỡng mình chẳng bạch vừa tế quan tái. Cả nà cả lạ tế xa bánh hà cả làng đó bụi dưỡng chỉ phát trở ra rừng là lại chỉ bởi xét cái tế mỗi đó thay bị bác cái trở miền năng ạ. Đôi chỉ chẳng bằng là dưỡng bà dân bao dưỡng mình chỉ bị thê nóng cao cho chân trở tiếp cái miền là chạy năng ạ. Nhưng đại hội tôi xong bây giờ bị thê còn là bệnh ấy nó có chiếm lại đây. Rồi vì chui bầm ra nơi giật thị. Rồi bao giờ mình nè nó gọi bàn bạch. Cô thôi bây giờ bật tê mua dân cất thác cua tại chính trời tại chính này khăn tạo bán bởi chìa bao giờ dân trời lên là bách năm bay ở trời bao giờ mình biết trời tập ra chẳng cả bởi bật tê nữa. À, nó bởi dây chìa bộ cô mà nè nó bị bà bạ đài cái lùa thành nhôm miền chặt thôi ấy tháng chỉ vượt nhầm cô rồi nơi đòi miền là bách cái có thể chơi lên à. Anh chẳng tử. Bạn đây đang tha từ tôi qua tha là bệnh vì thi ấy nó có chiếm lại đấy lôi cả bộ bạn cả nạn miền tây khác dương tại ai mà ai bàn tay miền kia dương ai dương dương thưa anh mà ca ăn tầm này xạ du tầm này xạ du miền tây khác dương bây giờ tôi prà bạn này miền trắng hơn đó tại khi nó bản nam bán phải chạy tha à vậy từ ngon nó sạch tại trời cả nhà dương prà thôi việc khâu này dương prà bầm ra bầm ra xuất thị bao dương khâu có việc khâu bởi tới việc có việc trời rồi tại trong prà tha đi chia ẩm này được bao nhiêu bộ quần đó là bây giờ người dân rùm rùm khí nha nhóm dân mình ai chèo cả nâng tọc luôn tập ra bà bàn tế ủ tà hoa tà đại đại dân khơi bò tế mà nơi sọc dân mà dân mình chọn ai nơi tam tình đường chật thì dân khai chế khai vô dân xâm đầy phép mọc tròn thay dân kết bị bật tế tế khai dị bắt bò ngay dân nữa nè khai kết thăm ấy tế nè khai tết mơ tôi kết bên chàng ai thay bị ấy bà tà xa bị miền mộc hoi và dân bài dân kết thay hay dân tù bà mô phụ bạ cả nạ tăng sọc tăng phôm tự bình đánh bò tế dân chế cao chế bạc tế đây việc trở về bữa tam phật tới dương trở ra ẩm nát nữa đây là tháp ban tâm nàng ở phụ dương vịnh ca tâm nát ni tệ bộc khổ là tháp ban rốt sập hề cứ chỉ là tháp ban đại đại cầm niệm từ lâu là tháp bị bả đó về là tháp ban ni tệ pro tệ ba là tháp bị bả nó kim miên cầm láng xây từ cách kim miên cầm láng còn tốt cái giờ anh nó từ đó sai đường đường bản vẫn đó bây giờ mình tra tam bây giờ là tháp bản chừng nó đi đồng vong từ thơ đường chồng anh nó giờ mới khâu chỉ bắp tới tê đó về mà hà chuẩn chạy mới thấy phụ đẹp sau này hà chết xong mấy cô tới gì khó, bây tới gì có bọt chuyện, bây giờ tới gì miền tổ. Dù dù vì tới gì mơ ra thay vị ba đã chạy cho nát ca lưu bộ rạc bèm nó thay chế. Rồi thay vị ba là khó chế bạc vậy bình thường. Có bọt chuyện là vậy mà thôi chứ. Cả mình vô đang bỏ bùi dưới miền bếp rác quê dưới khó chuyện này. À lấy dân chụp dây à, dân chụp dây thà sẽ thà bàn đi tệ bộ cô lưu vậy à. Tại thà má, đại xa miền bê bê liên ở miền tổ tiết. Nhưng cả nát miền chết là nà trong bình dù âm bì vị thi bằng cao đậm này. Ta thuê dạng mạch tới đám bay ở này đi tệ bộ cổ mạch năng cả miền nhắn ngân năng em lấy nhạc rộng này tới chạp chậm nào để bàn và sân ba sạch thạ bàn tầm nàng ai phụ dưỡng bàn cả rụi hỏi hỏi chia sạch thạ bàn để dưỡng mình ai pra bàn ủ thò bàn chẳng ngân á ủ thò ấy ủ thò thằng nó không bè lời nâng sạch thạ bàn đại chia tầm nàng ai phụ dưỡng bàn cả miền rụi hỏi của dưỡng bàn chân nào rụi hỏi hơi có pra bàn đây à lấy bà sân trên chẳng dung chụm dây ẩn giấy nè vậy đây tham giấy nó cường giấy nơi khôn này tha ai lời đấy chặt tục tha sát tha ban tầm năng này bảo phụ dưỡng cùng toàn cả thì điều này thay dương tập cả luật mày dương tai dương cua thuê dạng mày đảm bày ơi sát tha ban tầm năng bảo phụ dưỡng dương nơi tập ra về bản là bên toàn nó dương nơi tập ra bản miến của miến này bản là dương ra bản của dương chỉ tè cô chứ nghe anh nơi bị cào có bận mày nói ai nơi bị mốc có bận mày nói tầm năng của tầm năng tới bản tai anh nhị sai bản này anh ai bảo quạ bản này ta phụ dưỡng cua thuê dạng mày miến bị thê dạng mày tăng nơi con ong ong bài mấy năm bấy thương chẳng bàn ạ nhẹ được đại trời giấy gửi năng chẳng nào đó xong rồi thầm á nè mà dù khơi nha chẳng này đang bỏ bộ rõ trời thua thì mùi tu giả nạ bài nâng miên kê giấy chẳng hỏi bởi tế kê cô dêu ạ tự ăn ở bọn này tìm mối dư chẳng này đang bỏ rõ sẵn đó phê tìm ở toàn bởi dù chẳng tìm mối chẳng này đang bỏ rõ tìm bí của nó thỏa đó phê tìm bấy bà con cắt đại nai anh em nai ở ba đây nông dân công chia tập tài khi trời phá phá bay nữa đang bay bằng cao tầm nai những ai bị trầm tư chiều nai đại phá bàn bàn chỉ ai chiều nai đại dương ai phá bàn chấm này đang bò po rót ta kia để dây bia bay từ à lỡ tham mình để dây thay chấm này đang ô thô thang chơi cướp tài giang chơi đang bị xét tập cách bị chạy cả bị chia chơi na đang bị thoa a trạc đang thoa hai ở dây đó phải nói nị dây trầm tha hầu na cô bồ rót năng chia bồ rót đại đăng tha vậy tới chỉ giật thị ở vậy tới chỉ mai bọc luôn vị thi bằng cao rót tha bị ba trở bằng cao được mạch vị thi prà rót tha bị ba trở prà mạch vị thi rụng lê
rất thà bị báo tới rung lia chẳng vậy trong dây thà chậm lại đang bẹp con đứa nâng chậm lại đang bẹp con về đường sật thị bọc luôn chậm lại đang bẹp con đường hôm nay bọc luôn chậm lại đang con ca chạy đang con đường ca chạy phò phải giỏi bọc luôn chậm lại đang con ca bằng ca sật thà ban con ca cai phải sật thà ban con ca rung lốt rung lia sật thà ban tập đi chậm lại đang con ca bật tiền sật thà ban ai bật tờ tạm luôn bị thà chậm lại đang con tin nữa cứ không cần ai sống còn giỏi nâng xong phải chạy tham mình men tha tàu từ chạy xe na sọp giang thế giờ mình ái gì vì thay chậm này đăng được nông tin đứng cứ chậm này đăng nông rương sạch thị bọc luôn rương này bọc luôn vì thay bằng cao tật hạ bán tiền tùng cài prai ổn tiền tật hạ bán ở tật tam ở vây tại dân chóng hay nông vì thay đồng lốt đồng lì giảng mạch đọ đại giảng mạch cứ trời chôn nông rương sân đào tiêu tỷ phí vì tòa tha dương chỉ bộ rọt mà nẹ nâng miền côn đồ thọ phò hay côn đồ thọ nó không tin đi sao nhưng cả na xong bây giờ tiết tham mình men chỉ côn đồ thọ phải này sờ côn đồ thọ phải này mẹ phò nó biến ấy là bỏ bộ lộ này ta đắng nữa thiên giả má bạch hoa hà ấy cứ mình men vậy chẳng gì tại trong dây tha phép small trong buộc phò và giáo chiết ta nhôm group này ai chấm nè ạ cái tệ thọ bỏ luôn ai nhôm gì ạ cái tệ thọ bỏ luôn nào bây bây giáo chiết nữa này bây giờ ở đang đang tới công khẩm sắp ngay bà nhôm châu rùm được nóng bạc và sẵn bạc bạc mùi kì chừng ngon tháng đam bấy và chào rùm ta nhôm bớt chỉ ai cho nó xa chùm hô bọc luôn bà được tì chứ bà hả thạc ca châu rùm bọc luôn nó bằng áo tên bấy và chào rùm bà rưu cô bằng chào bọc cô và sẵn bạc bọc cô nà mùi chì tùm nạc bà nhôm chì mê chì cao y chia xây nà đầy nhôm cơ tham biên tầm lây nóng chất sắp tập hồng vai khoe khoe bà chào tầng quá nóng chứ chì bà chào rừng tọc luôn bình ta nhôm rẽ xa chùm hô luôn ai bàn đấy ai bà chàng bàn đấy ai chùm tòa bàn ạ chất đẹp đô phát đạch thật thuê chẳng na cái đó đang bay ơi phải giao chiết nữa bọc luôn ai ban tầm đạch tụi bay đặt luôn ai từ lẹ bong phân na cái đó phải chôn mục cho mùi nà na cái đó nâng rọt tha chỉ côn đồ thoa không tin đi và chị ai phải chị tiết than côn đồ thoa không tin đi mình men sầm đại yêu sờ tiền phe và nia say ở đây họ hà ấy ổn vậy ở cái lề rừng ở ổn vậy tay trong dây tháp phe small trong chấm bùa phò phải giao chiết cả cất bị phò phải giao chiết có small nâng cất bị sọc tóc bò phù rọt từ tao và nâng rọt tha chỉ côn đồ thoa về đời nhôm phát đào thả thua bay bay group giang nạp bay tại Paul phải giáo rùm khné ở bàn sọc có đông rùm mà nè đòi chiết rùm khné nè bàn đang rọp chỉ còn ở thọ đấy tha chỉ còn ở thọ đấy nhưng còn ở thọ nó không tin nâng cứ sầm đào vô ca kết phải giáo chiết để thống về đa đời nhôm châu rùm nơi không cả nạp bạn nơi vô bay để kinh giấy tha chiết cả nạp bạn và có đòi lật thị phải chia tập tay ảnh nó vọt tam cô ca lật thị phải chia tập tay nữa ta nhôm group khné ai được xa chìm hậu bàn thế phải sẵn bà đầu khơi tha sầm ma chắc na môi chia cả nạp cảm ơn ca cả đa cái đây khang lơ các bà cái đây mê kê cái đây nữa sao mà thay dù tôi đi mình men non tới đang bày chiết bị miên ca do phải giáo rước bằng vai cho là na mũi crom mũi nằm bay phải giáo cho luôn tại vì ta nhôm phải trang cả lại nằng bà này bà trâm ta bị nhôm luôn ai mà nẹt luôn ai nữa mình ai rẽ xa chùm hồ mình ai hiền chân mộc phải trang trút chùm rẽ chưa đây tôi thà bấm bấm cắt bắt đạch ông bà xã crom giang ở quay quay cái đó cứ thà mình ao một một crom nhôm bán nữa trời tài là xa phải giao chuyện thì thâu mọi bán nè và sẵn bao thời dương mà nè bà đam chênh vì dương mà nè dương ọt miên là nâng phó ọt miên con nó thua trong nâng phó tài dương từ bằng cao bà bòn phải chia tập tay dạng mình miền bê khá dương châu rôm ạ gần nạp bà đầy dương gặp bông châu rôm vì miền lạ gần nạp đạch ca rùi sạch hay đạch ca chẳng bà chạy ưu thô mê vì chong thở vì thơ tập biệt vì chong tay tăng vì chong đọ đạ vì chong ô tà na vì ô tập biệt rồi mới có cả nạ cả mà ca đầy nhô bằng cao tập nàng tập nàng tạm nàng tạm phom tạm khom tạm khai này cái lồm vô cái nạ cam ca là như vậy cái nạ cam ca mê đại nhôm group kia bắt đầu dịch đây tục chặt ao chờ nó chờ tạm nàng và chạm khai và chạm ấy nữa ta nhôm chạy chạy ba non chất cái tha anh ai group cái ông phụ nàng bạn phụ nàng việt đáp anh đúng với cô việt đáp nàng nam mới đại đây miền ở tập polo viết với tam tập đường chặt với tơ chỉ crom với tơ chỉ vong với tơ chia bạn phụ cái nạ môi để ai ô tiền cho là nà nâng rưu môi có chưa xem ai chụp nữa nó ai châu từ rìa rang châu từ scap châu từ ô tiền mà này anh nó tới cho ba lo lại nâng nhôm và dặn ba nhôm đâu khơi ta anh mình ai được sai chụp họ bán thì dù tôi anh lưu không được nâng đấy anh ạ cả tệ đấy từ bông đáy châu luôn nên là bây bây giờ chết dù tôi biết tới chỉ bây giờ một cuốn dù về tới chuyện nam đang ba anh chẳng anh nhôm về các bạn còn thua thì pin này mình ai mình cần này bán đi rồi hai đấy mà anh tham gì chẳng chưa biết sẽ nhẹ chơi một tầm nào cho bậc luôn quan mà nhẹ nữa đại bồ rót tam phom tam khung tốt chặt bẩm phón chặt tốt thạp bẩm lưng bẹt đầu bao bụng kê hỏi cái tay anh tăng
ao chia tầm nang say môi nước non cả nã cam cà chân trai cả nã cam cà cả đa cả nã cam cà say say nó hỏi cho tầm nang tầm này cho tầm nang tầm nọ sao tại dơ ngần đấy có mình sẽ lãnh phải giáo chia địa thống mình ai chỉ sao phải giáo chia địa thống bạn này à say từ lơ ca chỉ là thoa à say từ lơ ca bệnh chất à say từ lơ ca thọ từ tua cho phải giáo à say lơ tầm nẹt tầm nông nhiệt mất à say lơ tầm nẹt tầm nông sạt sna ấy giống nè đào về dân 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 chưa tầm nào bao kê nông dân ai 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 đã xa chìm hoa và trang chìm bôi nà mũi đại châu được nông nắng bằng ao tơ đã bay về giỏi bọc luôn dân đại chưa tầm nào mũi luôn ấy đại hỏi tôi sập bay mê bao dân dân mình hiện và trang mình nên ôn tiền bọc luôn á đại cùng con tại ô vô và giỏi tơ nằm bay và giỏi bọc luôn mẹ nằm bay về giỏi luôn dân bà sân ba phát đau trên đập pi dân chẳng ai nâng tay dân từ bằng cao là thịt chia tập tay vậy mày chỉ phải xem là tầm nào hạt ấy ban chia bị thi bằng cao đầm na mỗi trời này gì bị côn đồ thọ bằng manu tại giờ mấy con mình là gì tại bờ đường bắc quan từ nhớ bắc quan có bắc quan này bắc quan cho manu và cho bờ bắc quan nó vừa miếng này bắt bờ manu cướp khné đôi thà khné đọp nè bắc quan chạy bắc quan là chạy trái nhỉ vô nước ca này vô nước ca nó bắc quan chạy bắc quan cho phần buồn nè nó người tới tam khné ba đấy nè buồn mà nè nó miền mà nè nó ô ba bàn bảy mà nè nó đôi thà khné đọp nè miền mà nè nó bị ô ba bàn bảy nè sau là mà nè nó cái tập đường cô ca vô nước ca small trong và giao chuyện tức đã về bảy bảy nè tới tam muôn nó tập bát đấy nè ta về nông dân là cá miền bắc cho ít tiền dân là cá nó mình tới chỉ cần đặt cần ai trả tiền thì để dân thay dân là cá cắt đại chậm nay dân tập vì thế nè từ thời như thời nhau với mình ai chia bàn mình ai về lên nơi cồn đồ thó rồi bóp mình đu bàn thì tôi bay tha rồi bóp đặt nòng mũi chia rồi bóp cùng mình đi cả đói rồi bóp đặt nòng mũi chia rồi bóp chia tập tay cả đói phần sân ba cồn đồ thó rồi bóp chia bỏ đoạn chia phải xây cứ bộ đại tầm năng một kê nơi không tin ông bị ọt miền tháo ý nè dân là ca vì thế tầng oan không bị ọt miền tài cháu thì vì phạt cả thì lúc tầm miền là nâng sát bàn là nông phạt cả lúc tầm miền là nâng sát bàn là nông phạt cả nhắc bàn tầm bông đáy kì trừ nì dì bị ca dô đăng bỏ bộ đoạn sần cô bộ đoạn ai nâng miền cô nô thua để xa ca dô đăng đáy các bạn ca dô đăng ở miền cô nô thua thì cô nô thua nơi không tin đi sao phải chạy tiết mình bên bẹ con nâng thua hoa hà chiên trạc đăng sầm mạ bát ấy nà thì vì mau thì một đến mấy này nè sở tiền phê vấn đề có ổn dạy đài sở ổn dạy đài nì dây thả ta nẹ nâng ạ bất chí miên ổn đông cả tệ phá đô phá đạch châm buộc phá giáo chiên mềm ổn ta nẹ ai nâng ạ thần nìa khá luôn ấy thả chịu bộ côn mà nẹ đài khá miên đã được tây na mùi mà chuông các bà bàn về để anh chô rung nông cho lần này cái đói và dân bà cho lần này bàn thịnh ổn thả nạ bay phá giáo chiên anh phá đô phá đạch đang bay phá giáo chiên ất ai miên là mùi tụi bay chỉ mê chỉ coi trời dịch ấy phá rộp an tà nà cái đói mẫu bồng vái cho là na mui thằng sòng tôi chưa phải giỏi bao bọc cố bán này mình ai là na mui do bọc giỏi bọc cố một peng phải giỏi chiết bán này ta nhớ miên chìm hầu nâng rồi nở hết được xa nâng bàn này chỉ phải xây nhà tầm nàng kề tạm phùng tạm khủng và dân bàn dưỡng ăn trong đáy tay tay score anh thấy à về nông su thay dân ở cá nó mới phải giỏi dân ở cá là gì tị bảy thì mỗi gì bị cực trong này đằng sân tị pi gì bị phết smart strong của đom cả tệ đại kết cố bị phao phải giáo bằng hà chôn chỉ thông dần ăn miên pro mê pro cao ý chỉ sầm biệt ấy và tham anh vòng vai cho là na nó ấy tới chỉ phải giáo bằng cô bán đấy đó đấy ta dương miên chìm hầu nâng này à lấy ưu thọ tham miên này đào pel miên là nâng hao còn nơi miên bành hà đài bành hà nơi tròn thá mà nú vừa mình ái chẳng tận hòa bàn thì mày đấy tụi bây thầy dương gì bị cô nó thọ bao nẹt đằng nòng đấy bàn tay mình tình yêu tha nẹt tận nó tay tự đôi khi thì đôi chân này trơ miên bà con cắt đạch này mùi tiệt à lấy châu đó bà con cắt đạch này nó ngặt mà miên bê và lia mình tràn bà màn tế xong lên tích xong chui bà chạy tích à nè rượu chọc ta mà miên bê màn tiệt rồi bà miên riêng tràn đấy anh dạy bằng này cho con anh bà to đau mặc đọc bèn ồ chẳng được xong mà phê này tí tiên á anh dạy bằng ơ chê này nhộm châu đó là chẳng nói tí bây á chúng nói tí bấy là thamá cho giấy âm phí bà bọn cạp đạch này. Mình toàn bà thà bà bọn cạp đạch này đang xây sẵn này nhung. À toàn bà thà bà bọn cạp đạch này đang xây sẵn. Bọn ta trong này giấy âm phí vị thí đang buồn. À thamá miên buồn vị thí chỉ cầm nứt bọc luôn ấy nè. Đào dù khơi anh thà buồn vị thí nó bà sẵn bà phụ dương nẹ cho rùm tầng oan nó ngạ. Dâu quê ta ăn ở quốc. À bà bọn cạp đạch này đại dương chạy chia cả đà làng than chạy than gió có biết miền bắc rất hiện đại tới mà vinh và quan cát đại này đại dương từ xe than chạy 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 dương ca xây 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 lơ cả đá nữa nè
Prasan ba dương mình ăn được bốn vị thi này tế ăn nóng của nơi tại kia cả đại chẳng tình miên có miên nào cả nạ bạn đang chạy thư miên có miên nào cho nó cài chẳng còn tay mình ai trả bàn thế nơi lơ tại cả đại chẳng tình chụp sang thịnh chụp thịnh về với lý mong buồn hà sắp nè nói trong sau đoạn một tí nữa đoạn một tí của bạn em ấy chắc nhộm tham gia miền buồn vị thi nó mình chán nè ai khát tục ở thị bài và thay tiền về cao cho pro bờ miền cà chua rôm lược cao tiếp tham gia năng gì chọn trong đài thị là xong dậy sẵn nè nhộm tìm môi á chỉ mình phát âm pi pi smart trong bộ bài giải rôm cứ thay nhẹ chua rôm tụi con mình thay nhộm chua rôm chia sẻ mà chắc mình thay chua nhộm chua rôm chia tầm năng cả đá đấy là đồng mê kê cả đời ta nhẹ miền phía cho ba lo trong bộ bài giải chia được ta hiên dốc cho là na này vô bài nó ngập bóng bay tới đặt bay chậm đánh say máu anh cứ sạp sâu này sạp sâu bấm phớt à sau bấm phớt đường đẹp phớt bấm phớt cứ sau sâu chặt tìm mê là từ phần sân bao mê này mê cho là na mũi tầm nang non một cây bóng o sạp tại đâu phải giáo chỉ ca chậm đánh say mũi nơi khăn cho là na bài nó cứ phổ phải nhưng rồi tăng tìm mê là hô đo nẹt cầm ta bộ nẹt tăng o kia nâng châu ruộng bộ sản lắng đo và giáo chiết thì thông cơ rút và giáo chiết ọt miền khá luôn anh tự tên nơi khá nông nông ọt miền khá luôn anh tự tên là hốt đo và giáo chiết rút nó khôi mấy cổ khôi tới bay mấy cổ bay tới tích tới ai đã anh cùng nữ nó ta là chẳng mẹn ọt và sản bà mình miền tích cứ thả phát đô và đạch sọc chất ngọt rút vì nế ai vì nế tới anh tư dịch sẽ đây tư chỉ cần nạp chủ trương này ở và giáo chiết cung nữa anh nó ok à tìm mũi trang miền đang sẵn bị khá nông chất vì thì tìm mũi trang miền đang không chất ạ mình đang chiết sang nhau mấy anh đang còn bảo vì mình ọt bảo vì mình trời miên cứ mình miên đằng rồi tìm mũi trời miên đằng sân nhung tìm pí bằng cá cá tạp bạch vừa chùm này tham gia sapa đàm muốn á cá tạp bạch vừa chùm nhung scroll pí cá tạp bạch vừa chùm này ô thọ đi cầm nó cũng dây lê thà che tạp bạch đào ơi pí bây nè chẳng tới thơ chẳng tới đại nó miên pí khác nó nhung miên rom tạc luôn anh chỉ say lơ kì chỉ say nó bọc rom nữa chẳng ban trên dây cao tháp bờ nhôm na miên che chấm này che đằng thấy công bà hà chào mà mặt pí mặt là việc đi bờ lê tam cẩm mình bờ lê nằm ấy chẳng à cho rùm tầm mong thư cảm vì thế này thay bao miền nẹ bà đào mến bàn tay nẹ bà đào nó mềm chạy nhôm na tờ ca cho rùm chìa việc mến nó cho rùm bàn màu đòi tròn cầu lưu mà mắt bị mặt tới bây bố cho lọ đấy vì thế cái đó vì thế co cái đó việc mến cái đó nhôm ai cho rùm bàn rùa mát phơ nó phơ đời xa vì miền khí nế đi và sân bao miền khí nế nó đâu à thì tiện nhôm chăn đi ai tha quát chụp và sân bao miền nẹ chua nó thamai của chụp để ai miền nẹ đâu nên vừa là chung nhôm hãy để mắt tới bằng cách ta bật cảnh vừa là chung nhôm đang bay cầm ao việt đỏ fly nó phải rom miền tây kha dương và đói nà mình đẹp căn tả đại luôn nhung vì chế tay tự là rom thao việt nước ban atp bị atp bây giờ tới khai dương nâng mà thì dương dây thao từng cui từ nà hao yu vì khai chưa mà chả kê mong tiền là việt một toa miền anh không đại cả đời phải là rom bảo việt sang thiệp chưa mà chả lời kê bà đây chẳng ban chiên được non sừng cung bây giờ tập tay nâng kê bậc cao cả ấy mối ở cả ấy nâng cui rom đấy hai cái bà đam trên bên nào từ men to cắn rồi tháp bị bà lại bạn kia thưa thì cái bà đam trên thằng bên đây không phạm này rồi co rồi co rồi mũi co ăn ở bọn thằng bên đây không cầm tôi chẳng mấy sao tao bà đau vậy mà sao tao bà đau tao pi bay nè đang giằng giằng ấy dù tới khuôn ai đang say cái mà chả cầm mê cầm sọp na bị mê bị nó buộc mai chứ việc chẳng ai được sao bị mê nữa mẹ cầm mẹ dân tư dư tư phí tư chân chân á vì lên tư chìa bố rõt mùi đề gà thạp chìa tạp tay là mấy tư dương bọn khả nế để dương chân nằm thâu thà đức sật thị xe rây phía phó là bà giáo anh à để bọn hình là dương dây sật thị của bọn khả nế xe rây phía bọn khả nế ẩm nái của trời bọn khả nế này bọn nâng sử dụng chìa tạp tay nè phó là bà giáo của trời bàn bọn khả nế chỗ bà nâng bọn khả nế mấy cái dương tư chì mê anh đang cá tính vì sao ấy cá tính ông pi cá ta bậc cá tính vì sao viện miền vừa chôm phong giang trai bằng cá vì thế mũi tiệt cứ cá ta bậc cá vừa chôm bậc cá cầm ấy của miền vừa chôm này còn thà dừng mưa thì đây là dừng mưa thà phải dân bao là nam miền tam tập hiệp chỉ đang đại dụng tài tử này giang nữa mình chỉ là vừa chôm thì có đây vì miền cá mưa giang đại thay thua giang đại đó pi tị bay nhổm tham cá tị bay á tị bay cứ cá bằng cá ca nghĩa nó ở miền xoay giặt tập hiệp xây tới xoay giặt tập hiệp bởi dương chạy ca nghĩa cầm áo miền mùi nó cổ đôi mùi chạy ca nghĩa đai cổ đáo cả thầy ca bàn tay ấp mến chạy ca nghĩa đai là nà mà nẹ nơi không nâng ai cổ mà nẹ thiệt bà này nâng cái hai thầy ca nghĩa xoay giặt tập hiệp ưu thọ thả bàn bỏ rọt chứ nha
anh nó dừng xấu đây đang mềm mềm đắng này ni tệ bài nhát á ắt miên từ cầu ni tệ pro tệ bát tam từ nương chất đi ni tệ pro tệ bát đó là thay bị bao ắt miên bập chung ni tệ bài nhát tam từ nương chất đi to la ca của dân này mà sát của dân này anh nó dừng xấu đây đang mềm mềm đắng mấy giờ đang đang phải anh ấy bán ắt bắt kê nơi tại cầu rót thầm một nồi cho đại cầu phết trầm tới cầu cô ca để dược bán chạy thôi bắt tay mình cầu nà thì trai bằng ca nghe bài năng nhung đang bay bằng ca càng nghe bài năng bán cầm áo mê tăng cầm áo mê bạ tăng cho tập bộ đoạn tăng và sẵn bằng mê bạ đa chứng ngon hành tăng ở đấy nè à nên sọc sọc vì nơi chợ anh vui chẳng anh tăng về mùi anh tăng vì anh nông á mình mê chỉ ca nghe đại miến xoay ra tập hiệp tê vì bốc chỉ đạp mê nông hơi vì mình mê sẽ đạp bộ đoạn chứ mà chắc tê dân ban thì nó không thành công chia bà tay kì dây bì ca chưa ca bọc chân nào khi được tăng cho mục nó nhóm đại lưu bị nó mà mình đã chạy đăng lên đây nhóm đã chạy đăng trên đường nó bàn lưu à hay bằng kê ca bằng ca vị thi khi được tăng cho mục chẳng bố kì mình cho anh là mua chạm là đi mình chạy bài to đó càng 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 nghe rõ để tăng tỷ nơi cả nạp bạc mê bố bảo là mua chạm là nà chẳng bà bạc đây ô thân là nâng mà nè miền bông ô bông phạm nè miền cầu miền xài xa lái chạy tên đã tầm nàng khai này tầm nàng khai nó xua tha vì sao bộ rọt đấy na vì sao đáp cả đai na vì sao đáp cả kia nó vì tới trên trong tới dương ban ai phơi nắng thì cơ thể sẽ lăng ra tha bị bao càng càng nghe nó sẽ lăng ra nắng tận đập về đạ tới nông và đào cài mình chào lại nền dân ban thì thá cái bằng cá càng nghe để biên tiếp xoay ra tập hiện sân nhầm dân với tòa dương phụ dương sang đang ban sân tăng bên đây cả đạ tá nè tầm nàng mùi mùi mình tha tầm nàng ấy cả đời nhôm sạ lờ luôn ấy bộ đó sạ lờ mới tay anh bọc qua bị bán hết rồi rồi mới có to thằng mê bạn bọc qua bị bán nè ta sẵn ba ca nghe nó miên phai ra tập hiếp á cứ viết cả rốt lơ cả tài ca thông chiêng viết mên ao mê cả rốt bị bán này ta cả tài ca chay mấy tài chôn là ca chay mấy cứ chẳng ai ở miền bẹ po rừng mê em một pra ba làm mấy cả rốt lơ thì ở miền này ta ca nghe miên phai ra tập hiếp này trai bạc ca nâng bán nó bê tị buồn vì thế chỉ được tăng cho mục bên đây dân chỉ đơn là mình đã chỉ tầm nắng to tập bồ đoạt và tệ thị chỉ đơn như đã được group sang thằng group mong bờ dân được chỉ dân bán chỉ đơn một phần rất là o mà thằng tầm này chấp tina cái đấy và phần bây giờ bậc cao việt thế bậc cao cân nặng cao mà ca mùi thà cân nặng cao mà ca cả đá mỗi này giờ bậc cao mùi hơi thà mình thằng tầm này chấp tina từ từ cứ thà cứ chỉ ca chỉ được tăng đòi bồ đoạt và phần bán chỉ đơn rất là o ca thưa bài nâng vì chỉ ca thưa ai phụ nẹt lang can ca nghe tầng o nâng ắt thật cao là nà thì vì thật cao tập bồ đoạt này vì cao ắt tập bồ bảo bồ đoạt mình dân ca nghe của miền phải giả tập hiếp hay dân bằng cách tập cách vô chung của bạn bộ xóm dùm môi nâng cô nợ thua à rộng xóm mọt tròn chung bộ bởi giáo chí tử thống ở miền nào mà đang bán à buồn nâng và dân bảo miền mến á à buồn về thêm và dân bảo miền mến á chạm dân tập xe và quan cách đạch nạch dân ca thì môi dân ca thì bê dân ca thì bê chạm dân tập xe nâng bật lửa các bà dân đôi trần điên xe bật lửa nâng tập ọc nè và dân bảo nhóm tập xe nâng muốn bằng tại buồn nhận miền xó cột cả à lúc đi sao pe về liền mình group của anh là sao tao mà đi tiệt tiệt ấy thế trong cái nào xong bắt chọn năng ta thuộc bài ấy lựa anh tỷ đấy ở tục pe năng dây pe cao tiệt xong rồi nè đẹp chậm cái này ở bắc quân tại đây chắc quân xem đẹp cả bộ sai bắt thêm từ lựa bài thi nào bật bao nhiêu anh chăng vẽ ti môi bao nhiêu cứ đào pe là hai phần tại đây sai này mong đọc to từ mong phẩm bốn hai sập nghệ ti to tần ít cứ chỉ vẽ ti pe để chỉ vẽ xem nuôi chấm lao chẳng đại sao ta sắp ở đàn này nè xâm rộp xâm rộp bí rụp tiết cột mình thở rẻ đòi bóng trọng mà nốn cột mình chung ngư và đạt sai thông hay bóng cơ sở cột mình kịch ca chạm bạch hàn phụng bàn tự tự sọc chẳng cảm vì thi khi nông sắp ở đàn này cứ khi nhóm và cả nàng nên khi nhóm trên nè xâm rộp rùa tay mà nè ai chẳng cầm ai khát về lý dũ nên khi nhóm xông cho to ta can cảm vì thi tịch bí đa xâm nụ thì mỗi cư xô ta can lục bú chẳng đi xâm nụ bàn mập bì bóng sợi xô tha em ở đây nâng chân ta tới ngày khăn mốc chân ai khai chi bà tê mà hạ ông này tìm mùi đài được tì xong khủng chân lập bố bà ta xa bê về liệt lấy xong chơi xâm nụ tại bà đóng bố xâm nụ nhưng chơi từng bì tầm đó miên xâm nụ mà xâm nụ tiết chôl mơ mà nhấn khơi miên xâm nụ ở khăn cà rộng xua tiện tôn từ xâm mạng xếp cung rồi bỏ bà đại chơi côn mạng lại lộp bàn chào chi xâm nụ mạng ta Amerik nâng chân á, từ ngày nào có chân ai khai gì mà hàm nai tìm môi đời tì
tìm mũi bởi dương mưa sập ngáy còn là những mưa priêu những mưa sman ta mà dạng nào là này cho bỏ dương mưa khơi hay những cái chị dương lư nâng kỳ ta ta mà dạng vập thọ là bọc luôn nâng chân bàn sai phía vập thọ là bọc luôn nâng tư tài phía bình bị phục lục ta hơi nghĩ tiệm tổng tư đi chìm lời đẹp ôn sợi gọt xuống nâng miền này thay bởi chỗ chân nằm chân nâng xưng tha áp lịch của chỗ này lâu nâng ạ nở chân ạ đó là phía mưa khơi chân tới bàn cơ chân dịch nua nâng bỏng tích anh à con tôi à chân nó bị những người khai để chơi chơi nó cũng mọi bà bột này rồi hà chân là chân và tê chân này cho nó ấy mà anh hào tạm tầm lọp nè sọc cái hào lên tại sao để mưa khơi em bị vào bật thoa bỏ chân về sai phía bên bị phục lốt từ cái lại na của miền kỳ thưa à đánh bôn từ cái lại na của miền kỳ thưa bỏ rộp bị thi những cái đó xong bây giờ mai dương cái đó khai luôn chỉ chân ấy nè nè ai cho nói cái lại nâng hơi đại miên chạy chia sẻ cái đây tôi vào rong rồi bỏ ở đây này mình trâm để mình nuôi dương nơi không bờ tiệt máy nè nơi lơ bị phục lố cái miên ca tôi vào rong mà y tịch chân lép vô vào bờ thua ở tử nó xong bây ta rập đại chỉ bờ đồng bon là rập đại chỉ bờ tê ở mà hàm na bạch bình ca đấy nứng nơi tầm miên bị chia chun mà cho nó riêng phía xa chân nó chân đặc biệt dục tôn nơi lơ bờ tê viên nâng hơi bờ toa máu ta mình che phía xa chân chỗ thứ cả ban ấy chẳng nữa hay miền nhạc là nó có từ bờ rộp bị thi cho năm chân miền China Town ấy xưng ta group bờ tê lơ bị phục lộ anh là ngay chia sẻ đây bờ rộp để chọn chân nhìn nụ năng có bàn tay dương mơ ẩm bị phép ai từ rùi bình nhìn chân chân tam cặp tư chân chân đã đặt thịt bộ làm nai bọc luôn năng từ lơ ở bờ tê xem bán tam là dạ thì cầm chơi anh là tiên này thì họ là bờ tê chân ở chơi lùi chân những cái chân ai cái hào làm miền sứt không cao bình chia rồi thà bị bá và thà bán ấy đây sai đây sai tại tập chơi lui cái chớn chỉ bịa lui cái chớn chọc khề bao kia là cái chọn ở nghĩa tân á các bạn đây anh đang chừng anh đang tới mình lướt thì phục lốt dương mình ai như vậy thà chân là na của nước khay tới chia bờ tê đây chia hàm này bán sao đã làm đây càng mình đây chơi lui chân phẳng bờ tê ăn lấy còn đây chơi lui chân chấn từ ngày là na của tới còn ai tới lui đề việc con này ta mình dạ bờ tê tôi ta để chọc cầm chơi anh là tiên để thưa ở thà bị ba đọt khề chơi mình lui vậy chấn đó nữa ngay anh đang chơi chừng đây chỉ bấy chỉ nói chị bây giờ xuống chơi với người ta bắt tay xem xe những prom là nó bắt tay chân đại được ổn hai bậc là nó bắt tay chân bán đại sa ấy thì họ làm mấy căng và răng ong lê được cản ba được bắt tay thông thông được nông ở bàn mình chăm bồ pia những prom là nó bắt đại sa tí muối bắt tay chân vì miền tịt sa dẹt chân miền tịt sa thông chẳng á bởi chưa chuyên chân từ hôm đây thông chẳng tới bậc nông cả này chưa chưa khi đó tầm năng bốt chân tới hay sản phẩm sản xuất cái đó bắt kịp sao mình chỉ cam bắt score phía bụng mình chỉ cam lần bình nắng dương mưa khơi thả và tê chân nắng chỉ chỉ một đôi tim môi hơi nó không bị phục lộ dương nắng nó không bận là gì nắng cứ kê chạm vào rắm lấy chân nắng khăng gì cái đời sai bớt sân này thưa ta anh tê dương từ lụa chân nó có đại đề đời sai và tê chân mình chỉ chọn chỉ là nhớ nè không cả này chân bắt kịp sai thì lấy nó cứ và tê lơ bị phục lộ nè mà ha nay luôn ấy nắng vía sừng khâm sầm lăng mưa khơi từ lơ ti tiếp xa dạng này chân năng nhé xong bây tại chân bao tiếp xa nó có chân atherosy nó sọc kéo ba nó hay video clap đô phía cư cầm lăng xa ron là cam tụi mình mau chia à ron đi à ron nhớ nó đôi thai dương thư lật tập hòa lây nó bởi tiếp chân nhưng tớ vô tử lụa nó bởi tiếp hàm rít chân tớ rồi dương thư bởi rít dùm lụa đi chân miền tiếp xa đọt đô phía à năng hai ca pro mở nọp nóng viết tiện tông tớ nông này sẽ tự kích bỏ bởi tiếp mùi tế vì mình mến nó nọp tớ không thay nhiều bài tế à lấy dùm lời tí buồn ta bất tích chân nâng miên cầm lăng sắp bia vút cực cron hai đứa nơi xâm rạp tục cực cron lưu bị phục lô nâng ở đuôi Hitler nà Hitler thua rốt cọc vừa cập lương thông thua ấy mà có cô ở đây ấy tìm phốt nơi ta bị cho cha nhà xâm quan là mất để grab đi với nhá chẳng hơi bờ sân việc trong cả này bất tích chân mình toàn miên ở vây được nhóm cho chị xâm nô nói cực tế tăng bị cầm lăng tốt tăng bị cầm lăng à vút ấy nâng dự tập hoàn nâng miên này thay chân mình ai cực cron lưu ở chia bất tế thì môi nơi nơi không bị phục lộ bàn tế hai môi tiết chia chùm lời đi pram bọc nhóm chân chỉ bất tế của mình đi chân chỉ bất tế của mình đi cùng đi mình ai đặt nằm lộ sở rấy bàn này trong cả này bất tế hàm rấy căng chân ở trên lộ sở rấy miền này tham miền nằm rấy căng miền ổng lê miền bà răng ấy tụ bây thà việc căn bọc xa thiên ở rốt mến có bàn tay tùm rung này cả đặt nằm lộ sở rấy chân ta bất tế hướng bay được buôn nâng đầy bởi khăn nâng vô prom đầy được ọt hơi số việt mui để nơi các bài chia ở đây bày đa cùng một nơi chia plot cùng một nơi thông những cái tàu prom ao bờ tây chấm khai chia bờ tây đại miền hàm nai thì mới lơ bị phục lục đại đoạn chẳng á nhưng những mưa khơi không chậm lại bọc nhóm miền bắc phần năng hay mui tiếp bờ mui những tiếp bờ mui miền này thà bị phục lục tiếng o cứ kì mình prom ao bờ tây chấm khai chia bờ tây đại miền chia bờ việt hàm nai thì đòi xa tây bờ tây chấm chia bờ tây cùng một nơi
ក៏មិនដឹងដែរគឺមានការធ្វើសង្គ្រាមរបស់ចិនទៀតសល់ក្នុងអតីតកាលហ្នឹងក៏មិនដែរធ្វើសង្គ្រាមប្រទេសមួយណាឈ្នះដែរចិនហ្នឹងដូចខ្ញុំនិយាយពីមុនយើងហែកហួរតែគ្នាអីវៃនគរ7 8ហ្នឹងភាពកំសោយរបស់ចិននៅកន្លែងហ្នឹងឯងដែលចិនមិនអាចខ្លាយទៅប្រទេសដែលគ្រប់គ្រងមហាអំណាចលើពិភពលោកបាននោះជាគំរូមួយទៀតសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងប្រមទេដោយសារអីទីមួយធ្លាប់មានប្រវត្តិកើតឡើងក្នុងប្រទេសលីប៊ីដែលសង្គ្រា
nâng hay nâng tự nông bọn xem xem tại mình đi càng ngọt bố mà bị chọn thử mấy chắc tại lùi bọc luôn lục nông bọn nâng chắc lùi chân hết chăm bay mấy càng thử vầy lượng tỷ đi tới chân bố vô đi khắp lục bàn đại tiết chân không cản này bọn bốn chơi thập điểm ai tự lùi dù anh ai nhìn ca thư chỉ ra cho tiếp xa lùi bị khắp lục bàn lùi lùi đồ la tế đối với hai dương mình ai mới khởi thai chân ai khai được chia và tìm hàm lại thì mỗi bàn tề tụ bay khi nông bay chạy bắn cả đôi gần à cột cả đầu chấm nói cái sai phía thì bộ bảo chân nút tẹt tôn tàu nâng rương tại chấm nưa tẹt tôn tàu nâng rương vập và thoa hay nâng cực ấy xem xem đi đây giờ mới khởi thai chân nó việc đó nó lùi cầm chay tại ai bị phục lột dương từ tập group đấy thành sới nó làm đi cắn coi chỉ bẹt đó nè coi chỉ bẹt chân đó nè còn bàn tay chỉ bẹt tại lối ở ai ở chùa bùm nô khang này mà nô cùng bị chia nhiều bài đi đối với này tam ca và mơ mơ là bọn nhạc sạc xa rau chiều của bọn sạc máy nâng của bọn sạc bị phục lúc và tí chính mình ai khai chiếm hàm lại chỉ mươi bản đề tùy bố quát ai cực lòng bàn tài lưu tình này lùi tình lưu tạc hàng này bọn thuộc xe xe đẹp tìm xe nhưng vô tùm rạp tam quát chỉ bây giờ bởi tìm mai dừng chân chỗ nằm chân nâng chân xưng ở tầng ở hai xưng thạc miền bởi tìm xưng thạc ọt miền chân chân mai phong anh vì còn để chia ca từ chú ẩn tìm bố ẩm bì bọc bẹo bà đông bị đôn tai với những bạn bỏ sài trở này tiện tưởng tưởng lưu chân nâng anh em chọc sầm nua năng bộ phận năng chọc chậm lại bọc chậm phần năng hay ai miên ở bay xem xem chờ tiết tại dương về bên vị liên clay khi em chậm lại sầm nua được bọc ở bằng để bằng bàn xu cả ta để bàn chùa rùm được nông nông bằng bạn đã hay thả tam ca sắc xa sao chiếu cả ta rùm xong để thời mai của họ đua lốm nó cái lô về cao miên này tìm mui sầm mạng tiếp cùng cung miên này thả sừng cung mui nâng cứ trâu tờ ru nó tiếp mà tiếp này mình miên bàn nặng nó không sừng cung mà giống nó mai của họ bàn bạc cao là nâng ca chỉ liệt vị chia chôn tranh vị trí công việc đời thua đời khó côn vô bay rồi thà bị ba mui bị đồ rồi thà bị ba mui chẳng tục vị trí chôn ở nơi mà cả lại những cái quan là bạc cao ở miền rồi thà bị ba hơi bạc cao bắp mây được lục cường lừa vị trí một đoạn chẳng từ những hay tìm bốn nâng chậm nói mình prà lùi cản nó coi ai chỉ cái ta rùm xăm để thừa bờ tê mũi đuôi lùm đè thì prám cá mầm bắt mà nã mùi thôn miền này tham mình oi miền này tôn mình oi miền cà rô phi bọc bò một bò chi bọc cam rước vào cà bọc cờ oi miền tiệp xa sợi rây bọc cờ oi miền rồng chặt hạ kri hay nâng có biết chưa mùi hạt này cá oi đuôi lùm đè nâng chậm nói chậm nói bằng bạn đã mỏi khi ông cả nã sinh tầm bạch lời lấy chia cả ta rùm xăm bằng đập ở toán lấy chia cả ta rùm xăm chia cả ta rùm xăm muối đại thưa ao đua lùm này là bọc mày hòm này miền này tha nơi bậc cao ở miền sầm mạ phết mà núp vía có mình che luôn nơi đây là vía sầm mạ phết ô sầm mạ phết nghĩa có mình té nhưng mưa thà sầm mạ phết bọc mày của hòm núp bê khác nơi lứa tại bờ bồ mọt tề cá xì chọc bọc cái tia được xem cả na thọp ở thà thị bài nhá ăn sầm mạ phết tế phụ mày của hòm luôn ấy xì bài những thầy bị chia chôn dướng luôn nơi hồ bờ bón tức tiệt miền sạch bờ bò phong ta ni rứ chi sma phiệp bọ sung cung trong samai nong đuôi chnai hai vie trâu te mien ka bamrae bamruol ngើប to va no khong thngai na muoy mon khan te tae chi kata sarawon da yeung meu khoen tha robob khmae gohom me duol lom teu leun nu keu teak tong teu nang kech ka antarajiet thom chieng ne thom chieng sma phiệp sung cung mon mien manna chleah pichea chon chen ne ko chi phol vibak kaot lang dae yeak pel muoy chnam peing dae kaot mien vibat sung cung mien nei tha pichea chon tamrom ta mao tang tang pi lomneu ban thâm trâu tầm rõm tầm màu nâng rô cả lại như rô nâu rô cả lại hộp chọc ấy nâng khởi thá rọt bình châm bởi chí chôn không phê mạch nám nâng bị chân sắp rằm đòi chân sắp mùi nâng rọt ăn miền bàn thư ấy cứ trâu bằng pinh nâng tầm rõ ca nẹ đây chân liên nâng bị bố hiếng đô chân lát bị krong tàu bình tàu krong ấy chẳng á hay bị khẹt mùi đô khẹt mùi chẳng bị chìa phò lực bạc sẵn cung cả lời ngay mình đưa ca mình pra lùi cả khmai khóm ca đây khmai khóm mình pra lùi cả mình bằng tay khmai khóm pra lùi cả đô nơi không ai cả sao bỏ David Chandler về lại dương Phật cả su ba nắng dương vô tại đô mình trăm ta sử thế nó bỏng đô tiếng cao su đô tiếng cô cả bay đô dây chấm tới dương chỉnh chấm sắp miền chỉnh chấm sắp miền ấy dương mình bao lui cả mến vận tải dương miền vô cho cao su dương miền chấm cô chấm cả bay chấm quan chấm tia vô tại đô kỹ đài dương đô chỉ mới Việt Nam chứ á đưa vô cao su tại đô nơi chân nhưng tới vô là bỏ prà màu chứ á dương vô sâu tại đô kia chẳng tới có vận tải dương mới khởi tha
cầm soi đồ bảo bị chia chân cầm ai dưng cầm soi đồ bảo ruột cầm ai dưng cứ nơi trăng cái này mình chạy lùi cả nó bị chia bờ tê môi chầm lại bệnh gì nếu cái thằng việc chầm lại khó kể nó lừa bị phục lố cái miền chạy lùi hỡi hay đấy ba mà đo bờ tê cầm ai tự chia bờ cả đồ ai mới được không sắm mai à tê cả bộ rê bộ quạt mùi chẳng nó đôi chân này bị chia cả ta rùm xóm đây để thừa bảo mai họ mới luôn nơi mình bàn du té bờ không cả này cái này ní khi nhom chỉ việc mình cua mình chơi phong bản tay đại sa tại bằng su hay trong cái nào cái chơi ba khung cả đời này bờ tây nắng ru nơi là biển trắng á ru nơi là biển trắng á thì họ là bờ tây chật khang đôi gì nam rồi xiêm trong bàn nè tụt ở việc say tây đầm non tức tụt ở việc ngọt tây đầm non nó bay từ vây đồ bò về tới ở bờ việc cằn cà bờ tây chia từ biển trắng du bờ tây biển bờ chia chuẩn với ngọt ở tới hay nó là ta à bao man nẹt nè biển mà rồi bi rồi nẹt để cằn cà rồi thà bị bá lắm mà đó còn là thắp bọ khọt từng cái nhỏ còn ngọt đây bị thua bờ chia chuẩn vía cá na bị ọt xì bị ọt bên lui cạn chảy bầm bát tiệp xa bầm bát ấy chân tứ anh ấy tuân còn ngọt du riết còn ngọt biển nơi ru ta mà chẳng công tôi biển mờn bị mờn nẹt nó còn là mỏ đặt tầm mà nẹt mà cái nhỏ ngọt ở có phần tài crom bia nữ mà mơn pi mơn nó việc ba rừng á nè crom mà mơn pi mơn nó chỉ cả ta rôm xăm để việc thừa việc đua lốm mức phần man cho nó để bọn bàn lược mỏ nó rôm xăm thôi thôi tại à vậy để bị chập đua lốm nó cứ cà bờ chăng chỉ muốn một tí bài kháng tiệt tuồng từ cái cà on đại chiến nè để đờ mình sưu mình chom cái thằng mình sọp cho nó để cái chọn bán rồi hai cái máy của họ luôn ai nó bật cao ở miền cầm nứt chiết dùng chiều luôn pi nó không sao mai nó kiếm miền cà khúc na thà dương trời để vay vô từ đây cầm bị chia cầu mà bình Việt Nam và mờ mờ ta thà chân vơi từ lâu mai cô với nhà để bật tê chân chân mà nói miền xây chân ca co sang hay thà là chúng ta làm con đại ba đại tê nữa Việt Nam luôn anh có hút chân này cùng thà xâm bay tập tê Việt Nam chỉ tê cùng nơi được chân nữa mau thì tung riêng slap hao kêu xong con tập đam đó thà đặc nom là biệt chân khó hơi ở trâu tê mình men chia là thị sừng cùng dùng tê Việt Nam luôn anh phan hiến mau thư tu sạc cách nâng lê dân mà thư thu sạc cách thà thư nữ bài này cứ ở trâu nâng tùm rung rồi bọc xung cung dùm tế bọn tế mê đang ngom mai của hòm ọt miền vô thì chị sẽ đạp tế phí cổ kì kết thà kì thư trong trâu nơi ti bẩm phót bê đại kịch ca ôn tà rã chết căn là miền ca khu anh nâng nê cho mùi bà tế chết kháng cư Việt Nam khôn ấy nhưng đại thư chìa ôi việt tư chìa rưỡng đua là lùm đòi lươn bẩm phót anh ấy khi nhông gà mình hiện nâng bằng hợp ấy to tầm mục tiết còn tại thà kịch ca ôn tà rã chết rồi bọc ไม่ก็หอมคือเป็นนุ่งคือซอยเหมือนเต้นซอยนะซอยเราหดดอกลุ่นไอ้ดูลมลุ่นไอ้ชมขนาดเบาใจแต่ปันนั่งมันเห็นลูกตัวเจริญเลยก็สมจับเนื้อจำลายแต่ปันเนี่ยฉันยิ้มสมอคนลูกปูสำหรับจำลายยิ่งช่างสังคมถ้าบ้องไส้ก็ดูจีประเดี๋ยวจะก้นไอ้จะตัวบานเนื้อสมนัวก็ดูจีจำลายแต่ตั้งแต่นั่งสมนัวแต่ปันสัวประตัวมาเทสคือจีสมนัวหรือเปล่าไอ้จีไส้สมนัวหรือเปล่าประเดี๋ยวจะก้นสมนุนระบบประเดี๋ยวจะคนตัวแรกแต่จังสู้ตะแกนประเดี๋ยวจะคนได้ชีวิตขมันสู้ท่าตาวุ่นหายดับไว้บางทีประพุทธศาสนาในสมัยขมายกระห้องนักดูระลมดาวีเปรียบเรียบบอกยังคล้ายจังขยมประกาศแนวส้มประเคนเปรียบเรียบปรับใบในตีสำหรับสมนุนในตะแกนประเดี๋ยวจะคนส้มนิมนต์บทตามประตูสมนุนมีขังกราวมวยเทียดอะไรฉลาดสลบจะมันไปบ้าเตะបើតាមពិតទៅប្រសិនបើយើងសួរថាឆ្លើយពីក្រោមមុនតើយើងសម្លឹងថាពុទ្ធសាសនាឬសាសនាណាមួយតូចធំដើរលើអីគេបើតាមពិតទៅតើតើយើងវាតម្លៃថាសាសនាជាអ្វីសិនសាសនាគឺសំដៅយកមេរៀនរបស់គ្រូនីមួយនីមួយមេរៀនរបស់គ្រូនឹងត្រូវបានគេប្រើពាក្យថាសាសនាវាគ្រាន់តែជាសម្ដីដោដូចពាក្យថាមេរៀនអញ្ចឹងហ្នឹងភាសាខ្មែរដល់ពាក្យភាសាបាលីហៅសាសនាអញ្ចឹងទៅព្រះពុទ្ធព្រះអង្គបានឲ្យឈ្មោះមេរៀនរបស់ព្រះអង្គថាជាសាសនាអញ្ចឹងបានព្រះអង្គបង្កើតពាក្យថាពុទ្ធសាសនាអេតាំងពុទ្ធានសាសនានេះជាសាសនារបស់ព្រះពុទ្ធទាំងឡាយតែបញ្ហានៅត្រង់ថាពេលដែលយើងយកមេរៀនរបស់គ្រូនីមួយមួយមកអនុវត្តហើយនឹងតើយើងធ្លាក់ទៅជាស្អីវិញមានពេលខ្លះមេរៀនរបស់គ្រូល្អប៉ុន្តែយើងអនុវត្តខុសយើងធ្លាក់ទៅក្នុងចំណឿងប់ងល់ផ្ដេសផ្ដាសមានពេលខ្លះមេរៀនរបស់គ្រូនឹងវាអត់ល្អតែម្ដងវានាំមនុស្សទៅខុសតែម្ដងអញ្ចឹងយើងវារត់ទៅខុសទៀតអ្ហ៎វាចេះបញ្ហានៅត្រង់ការអនុវត្តទេសម្រាប់មេរៀនរបស់ប្រពុតមួយខ្ញុំកណ្ដាលបានសិក្សាអានថាមានមេរៀនត្រង់តាមួយដឹកនាំទៅជំនឿទេនេះនិយាយកាន់ជឿអញ្ចឹងណាព្រោះឃើញយ៉ាងម៉េចមិនដឹងជាសាសនាលើโลกនឹងមិនដឹងជាសាសនាណាខ្លះដែលនាំមនុស្សទៅជំនឿទេរួចរាប់អស់ទេប៉ុន្តែតាមដែលសលឹងចារណាមករកមិនឃើញថាមេរៀនរបស់ប្រពុតត្រង់កន្លែងណាមួយដែលដឹកនាំមនុស្សទៅរកការដែលមិនពឹងពាក់ខ្លួនឯងឲ្យទៅស្អីតោងនេះតោងនោះវាអត់មានសំណួរសុខថាតើតូចធំគឺរាប់ទៅលើអីទៅលើមើលបំណងដើម្បីដឹងថាតូចឬធំត្រូវមើលទៅលើបំណងរបស់សាសនាផងសម្រាប់ប្រសាមពុទ្ធព្រះអង្គឲ្យតម្លៃថាសាសនារបស់ព្រះអង្គអាចថាធំឬរីកចម្រើននៅពេលណាដែលទី1មេរៀនដែលព្រះអង្គបាយសាយទៅនឹងបានដឹងលើដល់មនុស្សច្រើនគ្នាទី1ដែលហៅថាធំត្រង់ថាវាលើបានច្រើនគ្នា
tí bí mình men trăm tờ lư thì đại hà tờ thống nữa tròn than nè để bàn đăng bàn lư cho nên khi nên dầu mà ăn nó vọt hơi khai chia à đây một cô lập đặt chuẩn của trong dây tha bà san ba nè sập xa tờ hà đang dầu tờ ăn nó vọt hơi khai luôn từ chia một cô miền gầm đặt chuẩn của về nâng bỏng chặt tổ tham miền bỏ bỏng cứ đi chậm lại nè tôi bảo mình bà san ba miền trăm tờ ca bài sai nơi miền đôi thay dừng cục vì chấm long sai tôi đi sai tôi nốt chạm vật trụ bị phục lâu sập ngay và tên nam mình miền bảy đỏ bàn tay râu tầm mình nè rư pi nè đại chỉ một cô bò thoa dù thoa được thà tra đằng ở miền tây chặt tục thà tội nên là nóng ca thầm con bà phục vụ mình đang than được nóng sát na đại tây ta kia ao tầm lái tội thông được lời ấy để anh được lời kia cho và tại bà san bà số nữa tầm đào thà phù đạt na đại hà thà phù đạt na đi chầm ra rư ót rít chỉ đưa mình rít nha được thà tội được thông dương dây này lời ấy tìm môi này dễ em pí bà đề màn này cá sắp xa điểm xấu thật tu đằng miền điện bọc bè ta ban bà màn nè đào pí tì pí dương dây em pí phép số cật ta tự tu đằng đằng trầm tâm mà riêng trầm tự ấy thế ta miền cả nó vượt ấy khai chia nè trả đằng khai chia ấy thế và dần bảo miền đây chặt tục tạt tội bị nên mình bên chỉ bị bảo tham vậy tam phật tới chỉ bị đại bảo cốt ban an chỉ môi nâng mía về đại mía nâng mọi đạo tanh bảo ai bệnh nộp tiền nâng bảo ông tha sát na tha tha cốt mình toàn để chấm ra rung rương đạo tiền na thế tha cốt mình bệnh nộp tiền thế mía họ được về nông về bảo ông bị chẹt luôn ấy tiền na đại mía đến bảo tha cốt ban bài sai thế tới đom hà chốn tế và đa mình đốt mía pro mạnh đằng lời hỏi tỷ pi đại đại châu mà sập xa nữa chỉ đại chặt tôm chặt lá chấm ra đòi côn nó thua chia ra dạy một cô tràn thì hỏi đằng oa pi cả lọc cả liệt này cô bấm nó bấm bấm cốt hỏi score at score này sập group hỏi nước ban ta tha cốt pro mạnh đập tiền thằng mía nó còn trăm pi nước pi để khơi sát sanh bọc ao miền bờ hồ miền sao ta sạc cả tiền na kia hỏi cũng sai từ tiền đi tiền lúc mía cái trăm pi nó ra tiền bọc ao mà đòi tiền cái thằng đó pi lại đòi pi lại cái chạm biển này, nè tại đây tham quan lược máu trong bị chẹt tha tôi chống việt sai từ lứa bẩm non rồi bao mà chả sát sanh thay chẳng cho mẹ đối tượng chấn là mà chả sát sanh tại trong dây thả mẹ liền bỏ cừu nước ta cừu cột bò ngay ở bạc cọt, anh lấy u thò nhôm nà đấy châu mấy chuyện bật quật tịch quật bạc sợi nhá nhôm đơn số phí để số mấy bật sang này, anh lấy u thò nà tham lược u thò thì đang tham miền mẹ nói u thò thả miền miền mà nẹt nó còn đẹp cả mê điền còn chỉ mê là thế nào tôi được còn chơi chứ nó mình chào con để ủ thôi còn ta chỉ cô bấm nó thông bọc con bằng con ta có trong bàn ấy kì con trong ao miền mà nó mở cái bộ chia con ủ thôi chẳng cho à vậy để con không bài sai cứ đập bay con là bay nhưng su tha ta sát na bọc con thông tôi như bên là thông nơi tròn than nẹt đây bàn đằng lư mê điền con nó cái rốt con chăn đời chăn tới này bên đường đường nó vậy ủ thôi đi về sớm với tầm khán tròn than kia bằng ruộng mà nó ăn chả cái bộ môn nghiệp ăn chơi bữa tôi bây giờ chậu cái đây chưa cái đây chưa cái đây giờ tôi lùi vậy nè các bạn nhé nhưng mà tôi lùi đã bây giờ này ao lùi rồi khai kiến chập tôi bây thà khang kia nó đăng kia nhóc kia nó tôi rồi thà chia xa tôi làm Giêsu này kiện khó lệ đây tầm khăn cái thà chậu bộ bàn chơi là tôi mới kể cho bây giờ từ giờ vậy nè anh ấy chỉ cô nó bảo kê chẳng cái ai đừng rồi thà sát na bảo kê thông nơi trong thà bầm nó bảo kê ban tầm bạch rứa mình tầm bạch thà san bài chơi là nâng thông thà san bài tách mình thông thì này về chơi tôi bình tại bộ cốt on giống này bộ tôi đây tham mê đến ông bài cho đó là cái đó đó về rộng nè đây vô làm về ăn mê đến bỏ bẹp bán và tôi bị vô hơi châu đó làm đập à vậy bộ quần ăn miền tây chặt tổ cá tàu dài đó về sầm nua lồng chặt hàng lứa được trong xua tha ta hay đấy ban chia bộ đặt sơn à nơi con ông sầm mày đó bỏ mày có hòm nó đùa là lốm anh nó có tay vô đây ta bộ ta sơn à chỉ vậy sơn à cứ chia mê đến bỏ bẹp hay mê đến bỏ bẹp hay bị tới một đường mình tới vậy bẹp con nào mà nuôi nơi con ông sầm mày nó dương mê mình bị bắt sơn à thì bị tham mình bị bắt sát na trong dây thầm mày miến mê đến bọc bè na môi trời ban cả lại khai đi miến kia ta xe bằng phoan đi mê đến đại miến rủi tháo ấy nè vô dương miến bật lại bên đọ miến ấy nó tăng vì môn thầm mày có hỏi mình chăng này cầm phí khớp buồn chạy bạp ấy nó sai cho bởi thế dương vui ta khả mày dương màn riêng sâu mà đâu ngoài ta nơi khả nông sầm mày nó miến là na kia mà khai mà bổng vai mà bỏ lo mà ta xe xa thầm mày mà xây thì bàn tay bị bắt mà nụ đọc bị bắt mà nụ ta bộ sát na bị bắt thế bị bắt đấy bộ sát na vì nơi lưu mà nụ bằng riêng gần đây lừa mình đâu anh nó vót gần đây lừa mình đâu giao tục sai gần đây lừa mình đâu đâu pt viên miền bị bắt mình đâu viên miền bắn rồi cái cọp phao giống xua tha tặng oan na tua phật trời nhưng chặt tục tha bị bắt đấy rồi tha bị bắt đấy cô đợt na bị bắt đây sai đây sai mình đâu bị bắt vậy đua rồi lúc này sai đua ra xa đây sai mình đâu bị đua rồi lùm tôi một với nhá ban phao giấy pt đây rồng rướng pt đây chim mang cốt cứ pt đây sẽ tập cách mòm cầm lang vô thiềm mòm pt đây biển cao và rồng lo ai nó bớt tiền đại biên bê đến bỏ bê cho tập sập tài phòng cái đấy bớt tiền đại chi mèn cột ăn gì bưng tị đấy ăn gì thằng nơi thằng này nơi thằng họ miền dây giống này buồn nơi thằng nào sát cái trả đằng bàn đây vì tầm khán trong tha ta bớt tiền nó cột thằng nào đã châu tơ mà nó ai cho tập ra bàn đấy cho bờ phụ kê được chụp cục cho bạn ta cột thằng nào mình phải trả tiền chẳng là viết đô đô lông để sao mà nó đô đô lông tiền
tôi một với nhà phật bao dương cật mình cho đua lốm mà toàn dương ra sao có thể có mạnh của đất na dương mạnh tới bốc dương bao sa la dương bằng riêng to dương ao nè riêng hỏi giáo ta ăn được bàn bà con na bà con nóng về sai từ lứa có thể dương đá cho bà có thể dương miên rường tại của đất na miên phải giỏi tiền biển trắng ấy bạn thấy số than là na kia tới cả lại miên lên bờ đấy ở miền phong cày tập bị bỏ bột bột mà đo campuchia thì tập tại dương riêng còn bao với mà đo mày lại nữa miên bỏ bèn thật đại luôn cá bẩn vô bỏ bèn hót miên tăng còn miền bắc tây nam một tù tây dương về mình riêng dương mình riêng thì chỉ vô tháng miền đất bắc bè sa áp hoa miền là na vô thế mình vô bài miền bắc bài em đại ta ở bờ vị bè hoa nó anh ta ở bờ vị là này đối với trong anh vô tháp anh ấy đã thả cả miền đất bắc bè miền áp nè sao mày có mình áp mày cùng đi thì giống có mình áp tạm vì sao mày bè mà toàn lấy miền áp ấy thế miền đất đại về áp cứ mình nuôi áp mình đại về miền bắc hà ban đến sốt về áp mình đại mình riêng sốt có về áp này đại về áp cứ như vậy lấy xong bắt chọc đằng phê về liền mình chán không cái nào có mình biết ai vậy thì lấy xong bắt cô cam thì cái này ở bắc con bắc đại chắc con xem rạp ca chia lao với tàu ở nơi sầm nô rập bờ đại chắc con hay năng lục bù chẳng sầm nô bên tàu cứ chỉ sầm nô rập bờ bằng pro nào ví đại chẳng xua tới can ở lục bù chẳng đi tha tá kia do cả vậy chia cầm nọ tha bắt tay mà hai ông này thôm thôm rồi tôi tự kia do vậy chia cầm nọ đại lục bù xong cùng trên lục bù chia thầm đã xung quanh bị sạt lở bây giờ bị đây giờ cũng là thời tiết không có tiết tối nữa bị tạm cai rồi khơi sạt thành việc chia sẻ đây là nè để mở khơi nè để mình bàn sắc xa sao kêu chân tứ qua để mở khơi ra anh em chơi là tạm cả đại dương mưa khơi mình bài sạc sao chiếu đó bờ sân là không cần đây bật tì đại dương mưa khơi thật cầm nọ để mất bàn tự mình bật tì không bị thông nhé bật tì thông tì muối dương cầm bờ là biệt sạc sao chiếu dương mưa là tạm đây bờ dương bật tì thông biết đây là bật tì nắng tụm hôm đây cái thông nó chẳng á về chơi là mạnh là mạnh tụm hôm đây cái thông chia chôn cả chia xét cái cách của đi chậm rãn, cầm lăng từ hiện nông cô bia miền kháng, sập bia vốn có kháng, tuột tiếng bảo màn trường nắng tiếng trường cô tiếng trường tức tiếng trường ác ca nông cô bị kháng, rồi chơi hơi ở xét cái cách nông cô bia đi chậm rãn, anh nói hơi đại dương sầm qua là bờ tây nông bia chỉ bờ tây thôm cái cầm nọ từ lưới chân cầm nọ từ lưới cầm lăng tuột chấm nôn bị chia chôn chia rán, xe tắc cách đi chấm rán, chấm hôm đấy cái thôm này, hay bậc nông cạn này, bậc tê đại miền bên này chỉ cầm khăng, chú bay đầy tốt, chừng mưa được bậc tê sang bố, anh đăng ký kết từ lâu bên này chỉ cầm, usa hạ cầm, bậc tôi đã bậc đầy tốt, bị chia chôn bậc tê mến, có bản tay cầm lăng xe tắc cách bị khăng, đối chừng này chúng mình ai cầm nắp từ lâu hôm đấy ba này, anh đăng ký cầm nắp từ lâu bên này chỉ cầm, lưu xe tắc cách, lưu có này hay là thọ được khẳng như vậy nhé nó có bàn tay bởi dương kết từ lơ ca thơ sừng kiếm dương thở bột từ lơ cầm lang toạ tê thì chỉ mang panna cả đau bởi tê thốt bởi tê ta ăn miên bởi chia chôn chia ăn miên cầm lang toạ chia ăn miên sập bia vuốt chia ăn xe từ cách sáu thở sừng kiếm mặt nhạc kì để anh chẳng thấy ca cầm nót bởi tê thôm tôi từ lơ vây môi ở vị trí ba lo bật bật cọt vì từ tam từ tha được hiệp chạy sai năng được chồng dễ dáng sang gặp bố tê tôi tại xe từ cách chấm ran bên chế cam xã cam bên chấm ran đối với này hết dương sầm qua là bờ tây núng tôi nên cầm tay có chập tục thả bờ tây thôm lại dương một từ lừa thả đoạn mấy đây thôm bị chia chôn chớn sẽ cắt kháng sẽ bia bút kháng thể hiện chẳng bay con trường tức trường và ca trường cô có kháng đối với này có dương chập tục thả bờ tây núng chỉ bờ tây thôm mới kháng đẻ dương cầm nọ từ lừa bờ tây sau sau khi cầm nọ chôn nông bờ tây ta tây giờ lúc chẳng hay là nâng bia mình ai cầm nọ bàn đòi cầm dương mùi cầm rồi con này nào mà nè chờ lời gì sầm nua bàn tê chẳng na khi miền tu sơn nào ở đây trong bộ phía rồi có tu sơn nào ở đây Washington này nó hàng của American ấy khi nhà cầm nọt ở nó khi cầm nọt tôi việc cầm nọt bàn từ lứa thì mua xe từ cách sau thì pi ở cầm làng tuột sau thì bay từ lứa và chia chuẩn tịch anh nó việc dễ chọn tới bia sờ rộp tam ca mưa khơi được bao nhiêu chứ có bàn tay được trong tay đấy bia mà lên sầm qua đây tịch và chia chuẩn tịch
hay việc tới dịp tết sau ấy đôi chung ở lượng thì họ nông sản ở po ở những đó dịp tết tối mấy các bạn tay việc khác việc miền sẽ được cách miền bắc quan sẽ được cách vừa xa cam mới đi chấm ra những từ chẳng đó đôi chân này hay xong là vì xoay anh vô lại luôn đấy thì trong trường ca để chúng ta cái trường là bắt tết thông tối nhưng việc thì khác mình cảm ban đối được cắt kết bao nhiêu thì bây giờ cảm thắng toàn là việc khăng vì mình làm một chiến ơn vì mình cầm lang tuột chiến ơn chẳng bắt tê mà chân luôn đôi chân dịp tê Brunei vẫn quạt ở miền bóng quạt ai khăng mà bẹp mà bẹp và quạt chẳng tử tại bây giờ cầm nọt ba bong nhầm chọn xu và anh thật khăng đòi được biết mạch bài cũng chơi làm bị bệnh dịch cắm chẳng bắt tê khăng mùi bán vì lực lên nhà bắt tê nó vì miền xe tự cách bảo vệ đi chấm ra ơn vì miền sắp bia bảo vệ nó cực kron vì miền ẩm nai cho bảo vệ ai cướp cung từ lưu bát tết xem xây đôi chia bia mình men đã nà thì cũng lưu bát tết xây mắt bàn tay vì miền ẩm nai ai cướp cung lừa ati pull bảo vệ nó cướp cung lưu bát tết xây xây bàn tam dạ cầm chay ăn được tiền bảo vệ chẳng ạ đôi chia bát tết chân mà chân luôn để dương bàn lưu chỉ tiền mà chơi xin luôn bảo sợi mình chẳng lắm tụ bay bát tết chân giờ mưa tới khơi mình khơi giật lắng ngón tay xong bay đà mà đi căng luôn ấy nó có chay lùi chân cho máu đài làm bay áp bị bớt nít phun phun nội dương từ nó là ngay đôi chân lời ôn mũi bớt lời ta bất kỳ chân tới ban American chơi lui nông thôn, thời Barack Obama chẳng á, anh đang chơi việc group Antipol được bao nhiêu máu chẳng, dường ai xem qua thấy, bất kỳ những mối việc sau dường là mấy ban việc tới group group lượm này, ban việc ai group group lưu vô thiên mình ban, spear vượt mình ban, cầm lang toa mình ban, còn mình tới ai group group lượm này sẽ được cái chẳng á, đối với này dường ai cầm nọ thà bất kỳ nào mối khăn sau tam cô ca ở đây để dường chọn ban rồi thì bia nó lưu sát thanh là phép chết đây. Nhưng chúng ta sẽ nói rằng bà kênh nô mùi tiết đó là bà ông của nó sau phê là màn tích tiết sống chung cảm thi tất khẳng bà ông xâm rõ tâm đồ lên chắc xong bà con lập bố chẳng chẳng là bà xâm nô bà bông nào với chẳng xong khâm thật bông ai tất tổ bán hay có mình xâm nô mùi tiết cho bà kênh đi đáy cư bà kênh tất kênh bà đầy cho con để bông bà xô thè ta kê dơ vầy mà cầm nót đồng bà đăng thật sát nè nát thông rư gọt tàu xong nị môn bà đầy cho con viên chế trong cái này được bàn dây mình chẳng bởi chặt cái này mình bán bàn sát sát cứ chơi mê riêng rồi bỏ cổ mùi hai việc sai từ lưu bầm nọ bỏ cổ phòng xâm rạp bỏ bút phòng chơi bỏ cổ bỏ để xót bầm nọ bỏ bóng cứ trong ấy sát lộp đại bàn tựa mê riêng bỏ bóng bàn tựa dọc phải giói bất tao quay để bóng bóng giống bóng sẵn cột ngôn tha bà sân ba miền nẹ sát đạp thoa bà hai bàn trả đắng à nắng bán mua thật xong bầm nọ nhưng mà ông dễ mùi mía tháng này thống hay là sản thả cốt rơi cho bên đằng tôi một bên bản thân ô thọ thả mê rơi nó xài lòng quên đây mà phục lộ mọi miền dịch sâu ý tế miền tập rẻ và râu thầm mùi đã chỉ nhận ra mặt bản nó ra một bộ phút mình tục thả thống hay phục vẻ xong nó không bỏ nhưng mà sản bài dương dây nó có đặt sản rộp thả thông tối rộp mấy cứ ở sài từ lớn cô bầm nòn rồi bỏ nẹ đập nòn cứ bộ phút nè tại sản rạp rừng sản sản đọt tấy vì sai từ lời bồng nọ bà kêu cái đấy ta kêu bà kêu phong ấy u thọ bà cả sát na mới nằm bay bà cả kêu do bò để sát do phải giàu của mồ mà nuôi do mà si ca đấy mà em do mà nuôi cứ do cả đã bằng mình nục do cả quay cùng sập bè oi thuộc oi ni oi nục nhưng vì sai từ lời ca bằng rít bà sát ba cả đã nó bị chán từ bị thòng đôi chỉ sâu với cái đạo bài sai tôi từ bài thằng đẹp châu luôn mang tới tầng chỉ đạt là tới tầng sấy cái này mình tập khăn tập khăn cứ việc rọp giờ mà hỏi nào của trời của mồ bộ năng do tập ra bình đại cái nhưng vì thông mà vì thông bị tàu nhân lượng nè. Sau đó thì bà sẵn bà dương phơi ca bẩn xí nè, bẩn xí cái này dâu tầng phim bà bệnh thiệp nè, tàng phục bột đây, tàng dịch dụ đấy, chỉ ca dụ khớ nhận cả đá là bà thông mà tha. Sau đó chỉ ca dụ khớ bọc luôn này, để hai cả thông được tối, vì lại, vì sai từ lưu ta ca dụ côn hợp hiệp. Vì sát sản năng bàn phẩm hạn, bà được nông sát sản năng ách bằng cả côn hợp hiệp, bàn tràn chiếc năng hai cả thông à. Chẳng á. À cà ri rồng chả ăn mình loại thật thông mẹ ô thọ đừng đề chẳng quân sơn chả ăn rộng liền ba miền bây giờ ấy còn tham ở trăm ở tha thọ sầu tết ấy chẳng từ châu bọt châu vai được quân sơn đi mai chứ bờ rọt tới mình tại gì nè còn là số thật mình sợ ở trên gì cầm sáng mình bảo màn bật bạc tại thọ thì chẳng thầm là ca vô khơi ngả đá bao tham tha ra sẵn ba ca vô quân hợp hiệp âm pi sơn na nằm mỗi bàn chả ăn chứ nâu đọc thật thông bờ bàn tới hai thật tội xong châu luôn ban năng cho ở miền ấy bị bạc thì lại nữa cái này xong ông con và để con xong rạp xong nâu hoàn trắng ở dân cầm tạp bóng là vì nâng ai cho tụi bàn nâu châm lao y này xong nâu rồi bỏ bóng ở đây xa tạp tay vừa lì rồi dưỡng ở nó xa đọc này tí tiền trắng nhưng khi xong cụm trên lục bố có được chìa vào đây cho con ông rồi có lục bố có bán
ai bật thêm từ lâu thì nó bảo bao nhiêu bật thêm tiếp Phật ban chẳng à mà xong về hai chia buồn pram tí tiết nhôm này trên môn của trái nhá tại trong dây tích nhá trong dây bị chạy cái này mà nhá à lại đôi dây đường sao mai bẻ đang tiết ra là dựng đỏ ròm người người bông cật cơ thể đang trâu sao mai bẻ thế rồi là bọn ta đang ngay phía liêm nhá tôi mang tay thôi phải không ngược từ bị cô lpo mà phụ bật bẻ ta đang hai phía liêm mà toàn trên bị cô lpo thì nó mặt tật từ chừng cầm mặt tật từ sau lưng đam chơi mặt tật từ mọt ra mặt tật từ bị cha na bị thòm mặt tật vậy thì bấm sạc đá nhưng cũng toàn ban tập này thò phong còn trên bí nó bao bao phần nền mau cần thay anh bảo là na cái chứ cần cần chẳng có đá từ toàn mà phần màn thì hiện mía cái đo phim người ta bỏ ngay xong bỏ ngay phần tiền từ chẳng nhớ mà nó bây giờ mà cần cái tay sang cung nhưng tham ăn chơi mình đã chết đắng hết nên na chết đông đi thùng của bà chất món thời nơi xong nơi pro nơi na ở chỗ làm nơi này nơi nam bà đã nằm tạ và xạ và tây na nó xong đang nơi phục nà xong ngày rồng khơi nó nơi tận nà cú mà tam prayer còn ta đang phiền toán anh dây sẽ đây không với chồng mày prayer nộp tiền tao nợ thấy mày bảo ông của prayer tha mình yêu mía là tha cốt prayer nộp tiền tê đò rạp ná sao sanh bảo tha cốt ở toàn đồng đường đò rạp ná nó bảo gì đò rạp ná đò rạp ná đò rạp ná bồ đề sát toàn ta vô đằng chân đò rạp nam toàn miền đại sắc sa liên xô chân đò rạp nam toàn bài sai từ từ liê đò rạp ná toàn miền bị khổ song bùa chà sa chân đò rạp ná toàn miền đại tra đằng chân ta tha cốt nâng mình prayer nộp tiền lao toàn tản trang ban tâm lai chân ban prayer nộp tiền đó về mía quạt chạm bên anh quạt tam mưa bảy lâu nói quạt tam chạm con phong tam vị phong sang tam mưa bảy sang mạnh đại sang lụt đôi anh đại thế bật đẩy lụt anh chạm được chế sau đây là ô đi lụt tôi được mê nhận đại rồi được về tam mưa bảy hàng bảy năm gần mưa tam mưa bảy ở miền khơi khó sao rồi chạm tôi vẫn chạm bên tân ông cùng mía về miền quân bát bảo viên này về đi về trong chạm tôi nana mỗi cái mưa bị tân ông này miền trà thá đi đồ nhận sọc dương về chạm tôi không biết trà chạm tôi hỏi không tân ông có chạm đây bởi thằng bụng xa của chạp tổ đai chắc là ở miền chắc là miền mưa sẵn phẹt của bố thơ chứ câu ấy bằng chạp tổ bạn rồi tam tuần mới bay cho nam khơi nhảy ngày mỗi cái này anh luôn quỳ biết đây các bạn một bộ thơ đi con khơi mê ọp sống này là bên miền nẹ từ xua mày có quỳ cụ đây chứ cái tháng kì on chẳng là tam rồi mơ gồm hộp bộ bay cho nam mà nâng khơi bỏ vì miền anh chẳng đấy là bê là bọn xong này thông mà tê xa bạn xa ra pram cho nam vì xong bằng non ấy còn cái thằng bực cùng nơi thì có miền ấy lừa cái đất này về đến đại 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 chứ mày nó cái đòn pê với lấy cái maratonia chẳng hạn cái maratonia thằng bọn là lấy bọn ở đây bọn gì tụng mày đến bọn ăn xài hơi mà nó đằng lừa hơi nè ta đang có miền này nè có tàu bên của miền này nè chơi bây giờ có miền này xong bọn phải nộp tiền tới bọn có tụi đạp ở đâu ha mày ơi thì bài chết tới bày khai vì ngày đang tới hai cột phải nộp tiền nè trong cái này nó nhạc là của mình vô cái thằng bây giờ nó ảnh bên chia cả sạp bàn và cọp cả sạp bàn và khất tiền bàn mấy đấy nhung cả đằng phía đập nã khang mốc ấy hơi dậy tục muốn về mưa ta hạ bị đôi thay dương và cọp phải chia bàn ô thà tôi nhôm chụp pe đôi chụp nền mồi nhôm đang thay nhôm chụp nó lại cho màu pin đỏ chẳng bị chạy đón bên nẹt mora tân nia chứ bên nẹt một tháng sạp tân anh đâu dội bị vã mưa ông lũi chết đó mấy đây cũng pay pe anh tập màu pin đỏ anh tới anh chờ chụp bộ ai vậy chứ phần mềm của cọp bán đấy nhung còn là chul thà tập nã về tới tập nã bộ đề sát hiện trên đó là sự đạp lộ của chúng chập do anh chẳng chẳng ai thì chập tục ôi mình cũng chết thành dây bị pre hả anh cho anh nào có cao sát ban pre nơi cái lòng tổng nào tham biết chẳng ta đã khluk thay bẩm sự đến sâu sự đạp kê bị chết thành dây tôi vừa phe tới ai bị on tam bất bị miên mưu hại anh chết sầm luôn phe xa sầm luôn sạt bầm nòng nông cụ đập sơn nó bị chết bài chết thành dây nhé dương vừa rồi dồn khơi tê nhưng mình sẽ đạp cái bộ trái cái nhỏ bên chân mẹ cả đằng từ đường ở vầy mỗi con này dây tụng muốn viết đôi chim cái đôi chim chưa cầm nọt chứ tay mẹ này bữa tầm nã nó bị trai tay chắc đi tình đấy là ca chứ nhưng mưa rồi ngay nhộng đắng này thằng vừa là mà này tỷ dương tôn mướn anh châu và quân đó là mà tôi một bích đó tình đấy nhé dây tụng môn món là việc chẳng à mình là ná thử bà coi bà chia ca sạp bàn nhé hai bịa đây bà tháng bao tập tha cốt trong tăng nơi trên dây mưa nót tăng nơi ở dụ cá bà có ai tăng nơi bàn đây nơi tròn cái này nó bồ đề sát cùng vô tháng bè bồ tròn luôn nơi toàn lấy của bạn này mến đấy nhung bồ tát chỉ mà nuôi mà nuôi nó lấy mấy cái đồng thọ tiền thọ ấy dịp mấy cái nơi đó lấy đấy về lì ở lại thọ cơ nhưng cũng nơi đó lấy đấy về lì sắc ở lại bồ tát phải chiếm từ nơi đó lấy còn thàn dễ à dụ cạp thông tin nó nay giờ dụ đâu mà nuôi sao mai nó kì mà đây mà pay đây chờ đợi nó hà dụ cạp giờ sao mai nó chặt pram mà toàn đấy tại miền nào nó đã chặt pram về pro học chiêng đấy nó chặt sắp bây giờ xây xây đền chung tịch mà nuôi sao mai nó mà rồi mày rồi pay giờ làm mọi mà rồi nữa nhạc là có rừng mình nhận từ mà đời nó chia phía đời đời trang hạ thả dụ cạp bỏ mình đu số thay cho bộ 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 đại nập biên bài sắp mấy cô mình dây thả bộ chồng nơi đòi dụ cạp của bạn này mạch và quả bạn này ở tên nhộm tạm phân dây đầy bộ hai dây đầy bị thả bạc
bà sân bà ông chồng nếu bà ông tới bình thay mà quay đôi chiếc kiếng nhá chiếc kiếng nó phải trả lốt mong pin top hơi dưới nàng quay mơ là bà sân bà anh chòi lơ mong pin top anh chạm play thay mà nó cái dương không xung luôn bà sân bà thế bà sân bà bị thay play bên nào đọc này bà sân bà thay tiếp bên nào đọc này bà sân bà bị thay tiếp bên nào đọc này cho bơm mình thay à bơm mình thay với mình ở trong này thật dân dây không xung luôn tháp bà sân bà đi bà sân bà chọn ai tăng nếu của mình thay mà đi rồi hai đại nam ai dụ về dụ lấy một cô lại thơ ban men vì vậy đôi nhóm chọn slap ở lời chẳng á mạch hộp bài thì này anh chọn slap cả là hai tiết có ban anh chọn rồi nợ bạn đọc cho nam tiết thay do có hiệp tới person bả thế nhá person bả anh chọn ngoặc cái chân mơ một anh biết anh ngoặc sải có ban anh lên nam cái đo được person bả anh chọn nợ đo mà pay cho nam tiết anh xị bài hát pran được vậy chẳng ta miền là na từ bắc qua bắc chia thọ bắc chia nông bản à lời bản năng ta chọn miền ấy tiết đấy đường chăng chăng về vẽ quan này cầm dương sống bỏ sải bản năng cho គណៈសូមអរគុណបណ្ឌិតជនចំពោះការបកស្រាយបញ្ចប់ហើយកម្មវិធីរបស់យើងក៏ខិតជិតមកដល់ទីបញ្ចប់ដែរអញ្ចឹងថ្ងៃនេះបរិយាជាអាចឈប់មុនពេលវេលាកំណត់រួចដងអញ្ចឹងវគ្គទី2នៃកម្មវិធីក៏ដូចជាកម្មវិធីទាំងមូលរបស់យើងក៏បានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយខ្ញុំព្រះករុណានិងខ្ញុំសូមអរប្រគុណនិងសូមអរគុណចំពោះព្រះវត្តមាននិងវត្តមាននៃការនិមន្តនិងជញ្ជូនរួមរបស់គណៈកម្មការគ្រប់អង្គនិងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយក៏ស
ការរអួលខាងសេវាអ៊ីនធឺណិតទាំងខាងវាគ្មិនក៏ដូចជាសំឡេងរអួលខាងនឹងខ្ញុំផងដែរហើយផងដែរកម្មវិធីរបស់យើងនៅតែមានប្រធានបទជាបន្តបន្តទៅទៀតនៅសប្តាហ៍ក្រោយៗអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាវត្តមានរបស់គណៈកម្មការគ្រប់អង្គនិងបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅតែមានហើយជាចុងក្រោយក៏សូមប្រគេនពរនិងជូនពរឲ្យមានសុខភាពល្អទាំងផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តសូមថ្វាយបង្គំលានិងគ្រប់ជំរាបលាលាតីសុស្ដីសុបិនល្អ